Pleitu, kita tur desunion ku enemigu a plania, tur plan di enemigu, nos ta saka kandela for di Spiritu Santu pa kima e plannan di e enemigu. Simia, tur simia di malesa te den e rais. Nos ta bai fe den prinsipio, bai te den e rais, Señor. Ke sanashon, sana, Señor, sana e pianan, sana e mannan, sana e órganonan, Tata. Ah, sana e mente, e bistanan, sana e órganonan, sana e kurason, Señor. Sana e lenga, e boka, e palabranan. Oh Dios, Ruman Mangali, Dios bendishoná bo, abo ku bo pareha, ku bo yunan, ku bo nietu, bo stan ta bendishoná, Amsterdam ta bendishoná. Oh Santo Dios, nos ta alabá bo i glorifiká bo, Señor. Oh Dios, laga nos papia palabranan di bendishon. Señor, abo ta nos wardador i nos no tin falta di nada, pasobra bo a pone nos den kunuku berde berde na e riunan di awa di bida. Tata, laga e riunan di awa di bida kuminsá kore for di profundidat di nos ser. Halabá sea bo nòmber, adorá sea bo nòmber, e nòmber riba tur nòmber, e nòmber ku nos ta yama, ku yama Yeshua. A Tata ku ta alabá bo, ku ta glorifiká bo, o ku ta sklama Abba, ku ta bisa Abba Tata, Tata nos ta bendishoná tur esnan ku tin ku bai hasi un operashon manera ruman Sheritza laga kaminda ku e bai den e hospital e Señor abo ya bai kuné huntu ku bo angelnan Señor p'e trese P'e trese testimonio di bo sanashon, di bo liberashon, di bo salbashon. Laga bo lus resplandesé riba dje. Laga bo lus resplandesé pa nos kada un awe, Señor. Resplandesé bo lus riba nos kara. Resplandesé bo lus riba nos bistanan. Laga nos wowonan haña lus pa nos mira den spiritu i bèrdat. O Tata, yena nos ku disernimentu, e spiritu ki nos ta angel'é. E sabiduria ki nos ta anhelá. Bo a bisa nos, Señor, si nos tin falta di sabiduria, pidi sabiduria. Awe nos ta pidi bo sabiduria pa nos yena, Señor, ku sabiduria, pa nos tin temor di bo, pa nos konosé bo, pa nos hasi solamente abo su plan, hasi bo boluntat aki riba tera, Señor. Dios Tata, nos ta alabá bo i glorifiká bo. Oh Dios, bendishoná kada dede ku ta skibiendo, bendishoná kada man ku ta skibi, kada pensamentu, kada idea ku e rumannan ki tin pa kada unu, pa kada unu su famia. Tata, ta un ministerio nos ta, un ministerio mi ta bendishoná. Nos ta bendishoná nos kas, nos yunan, nos nietunan. Nos ta bendishoná, Señor, bo Reino Celestial. Nos ta bendishoná bo Spiritu Santu, bo spiritu di poder, bo spiritu di dunamis, bo spiritu ku ta regalá nos tur e donnan pa nos por usa e donnan, pa nos por usa e talentonan, pa nos por deklará sanashon, liberashon, salbashon a yega na nos kasnan, salbashon a yega na nos bario, salbashon a yega na nos Europa, na nos kontinente. Salbashon a yega na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Sint Eustatia, Saba. Salbashon a yega na tur e paisnan, Señor, e islanan di rònt mundu. Tata, nos sa ku ora nos papia kosnan grandi ta sosodé i fonan. Tata, nos sa ku bo a duna nos poder i gloria. Tata, manifestá bo poder i gloria den kada unu di mi ruman hòmbernan i ruman muhénan. Nos famia, Señor, hala nan mara den e kabuya di tres ku ta A, Tata, Yu i Spiritu Santu. Hala nos matrimonionan, hala nos kurason serka Bo, hala nos boka, hala nos kurason, hala nos mente, hala nos pianan, hala nos mannan serka Bo, Señor. Laba nos ku e sanger di Kristu Hesus. Laba nos ku e Sanger di Yeshua HaMashiach, laba nos i purifiká nos, Señor, hasi nos mas blanku ku sneu. Kita tur mancha i tur ploife riba nos pañanan, Tata. Laga nos pañanan ta limpi, laga nos pañanan ta blanku, laga nos djentenan ta blanku. Kita tur aruga, kita tur kos malu, tur kos robes, tur spiritu di nikotina, tur spiritu di droga, tur spiritu di alkohòl, Tata, nos no tin mester di niun, pasobra nos tin mester di abo, Señor, di bo Spiritu Santu. Tata, danki, Señor, ku bo a libra nos kada unu di e spiritu malunan ei. E bisionan, tur e adikshonnan ta kita kai segun nos ta resa, segun nos ta subi altarnan ta kibra i sker kosnan ta kai. For di mardugá, Señor, bo a bisa ningun plaga lo no yega na nos kas. E e plaganan di anochi, e malesanan di mardugá, e destrukshon di anochi lo no yega na nos kas, Señor, pasobra ningun arma forjá kontra nos hamas por prosperá. Kada lenga ka lanta papia malu, kada lenga ka lanta papia huisio, kada lenga ka lanta pa pa deklará palabranan ku no ta di bendishon. Awe, Tata, nos ta yama riba bo poder di bendishon den nos boka. Yena nos boka, yena nos pulmonnan, yena nos alma, spiritu i kurpa ku bo palabranan, Tata. Aliviá nos kurason, yena nos ku bo palabranan. Oumentá fe den nos, Señor. Laga nos oumentá fe, Señor. Oumentá bo fe, Señor. Kuminsá move manera bo a move riba e awanan, Señor. Move riba nos. Awor bo ta biba den nos. Bo Spiritu Santu move den nos. Oh, Santo! Spiritu Santu, sigui manifestá bo poder i gloria den Zenaida, den Kalin, den Emily, den Mila. Aleluya! Spiritu Santu, kontinuá, kontinuá den nos bida, den Rendolf, den Kenneth, den Sheritza, den tur e famianan ki ta ta kuminsá manifestá. Move, rumannan, move ku bo mannan. Laga bo mannan ta den moveshon. Kuminsá kana bai bin den bo kas. Kuminsá tra move den spiritu i bèrdat. Kuminsá ku e alanan di águila. Kuminsá bula i kana riba e enemigu. Kuminsá trapa su su maldishonnan, su petishonnan, su huisionan. Awe nos ta bati e enemigu, ponele bou di nos pianan, paso Dios ba duna nos poder i gloria. Rutmila, bo ta bendishoná. Den Helder ta bendishoná. Reina, bo ta bendishoná. Rumannan, famianan ta bini huntu. Medani, La Cruz, Petrochi, De Freitas, Union den nan, Señor, trese union, trese armonia den e famianan aki. Tata, pasobra bo no a pone nos pa nos ta rabiá ni pleitá ku rumannan. Tata, trese nos rumannan huntu. Laga nan siña konosé e palabra ku ta pa nos troba nos nos orashonnan. No laga niun piedra di tropieso ta den bo. No laga niun piedra di tropieso ta den nos, Señor. Kita tur piedra di tropieso ku enemigu a pone den nos pa nos troba rumannan, pa nos troba famianan di sigui. Paso Señor bo a bisa ora nos uni, bo ta uni nos komo manera den Efesio kuater diesun. Bo ke pa e kurpa e mannan bini huntu, e pianan bini huntu, e kabesnan bini huntu, e pastor, e profeta, evangelista, siñadó, e e profetanan, pa nan tin kom e apòstelnan, pa nan tin komunion ku bo Spiritu Santu. Tata, hala nos huntu, hala nos huntu, hala nos huntu, hala nos, Señor. Pasobra e mundu ki tin mester di bo. Tata, nos ta nos ta kla ku pleitu, nos no ke tin nada di kuminsá kita pleitu fe bo kas, kita pleitu fe bo bida, kita desunion. Nos mester ta mas den amor ku otro. Nos ta yunan di Dios, nos mester ta Testigunan di e bèrdat, testigunan ku por kana den amor, bistí ku spiritu santu di amor, spiritu di pas. Semper laga nos bisa, laga tin pas den kas di nos rumannan, laga tin pas den kas di profeta ku pastor, laga tin pas den e apòstelnan, den e matrimonionan, den union. Tata, kita tur divishon. Nos ta reprendé awe meintu un bia mas, nos ta reprendé tur spiritu di divishon. Tur spiritu ku kier a bini pa dividí, dividí matrimonio, ku kier a bin dividí mama ku yu, tata ku yu, rumannan, awe mi ta reprendé bo den e nòmber di Yeshua Mashiach. Lo no bai tin divishon mas den mi yunan, lo no ta bai tin divishon mas den mi famia. Ta basta awor, Tata, nos ta sera e kaminda, nos ta sera tur porta ku a wòrdu abrí, kaminda e demoñonan di divishon a bini. Tata, pasobra nos ta drenta den komunion, manera Hesus, bo mes a bisa den Juan dieshete, Tata, laga nan tin, laga nan ta unu manera ami ku bo ta unu. Tata, awe nos ke ta unu manera abo ta ku Yeshua. Nos ke ta den Yeshua, den su mandamentunan, den su palabra, den su boka, den su gloria, den su viktoria, den union, den orashon, den interseshon, Tata, den su unshon, nos ta alabá bo i glorifiká bo, nos ta santifiká e dianan, nos ta bendishoná djasabra dia 28 di yüni, ku tur lokual ku bo a. Bo a plania den e dia ei, Tata, ta pa union i komunion, ta pa amor i pas i trankilidat, ta pa e unshon ku Bo a duna ministerio mi ta bendishoná wòrdu usá riba otro. Risibí unshon, Dios ta papia den bo bida. Risibí unshon, Kalin. Risibí unshon pa ora ku bo kuminsá manifestá i traha den e Reino huntu ku ministerio mi ta bendishoná. Emily, Randolph, ban lanta, aktivá e plan di Jehová Dios den bo. Tin un plan plantá den bo bida, un palabra ku Dios a pone den kada unu su bida. E boluntat di Jehová Dios ta sosodé. Deklará ku bo boka, E boluntat di Jehová Dios ta sosodé den mi bida. Den e ministerio mi ta bendishoná, mi ta unu i mi ta kapas di hasi lokualnan ku Dios a bisa mi. O Santo Dios, e orashonnan ku mi ta halsa ku mi bos, e orashonnan ku mi ta planta den e Reino Selestial, e orashonnan ku ta bai bin bèk bashin, ta pa mi yunan tin nan kas, pa mi yunan tin nan matrimonio, pa mi yunan tin nan trabou, pa nan por kaba nan skolnan, pa nan por tin nan diplomanan, pa e tatanan bini huntu, pa e mamanan bini huntu, p'e yunan bini huntu, p'e rumannan, e famia, primonan, tur bini huntu den amor. Den amor. Laga nos deklará amor riba nos yunan. Amor lo yena nan. Pas lo yena nan. Lo no konosé e muhénan brua, shushi nan. Nan no lo konosé nan. Nan lo no konosé e muhénan adúltera. Nan lo no konosé e hòmbernan adúltera. Nan lo konosé nan propio esposo, nan propio esposa, nan lo drenta den den e matrimonio celestial, e matrimonio di ku Hesus. Ora nos a bautisá, nos a entregá nos bida, nos a kasa, nos ta fiel ku Yeshua. Sea fiel, Dios ta, oh santo, Dios ta papiando. Sea fiel ku bo yamada, bo bo yamada Kalin, bo yamada Randolph, Emily, Elton, nos tur ta Zoraida, nos tur ta fiel ku nos yamada, fiel ku e ministerio ku Dios a planta den nos. Mi ta bendishoná, mi kas ta bendishoná, mi matrimonio ta bendishoná, mi Dios ta bendishoná, mi bario ta bendishoná, mi finansa ta bendishoná, mi salú ta bendishoná, mi renchi di matrimonio ta bendishoná, mi boutismo ta bendishoná, mi fe ta bendishoná, mi pensamentu ta bendishoná, mi finansa, mi trabou ta bendishoná, mi mannan ta bendishoná, mi kuminda ta bendishoná, mi pañanan ta bendishoná, mi sapatunan ta bendishoná, mi kama ta bendishoná, mi, mi, mi kushina ta bendishoná, mi fishidèl ta bendishoná, mi entrada ta bendishoná, mi salida ta bendishoná. Haleluya! Ban deklará bendishon. Mi enemigunan ta bendishoná. Enemigunan kasi nan mes enemigu di e reino di Dios ta bendishoná. Tata, pasobra bo a bisa bendishoná bo enemigunan. Nos ta bendishoná nan pa nan tin pan, pa nan tin kuminda, pa nan tin rudia ku por wòrdu doblá dilanti di e Dios ku ta ehekutá Bendishon riba nan bida. Tata danki pa liberashon den e prizonnan. Danki Señor pa pa nan por konosé e dianan aki ku tin yen yen huisio aya na Kòrsou. Tata hende lo no pèrdè nan tempu bai sinta wak huisio bai wak kos malu pero hende lo kuminsá buska bo kara, buska bo komunion, buska bo union, Buska bo sanashon, buska bo liberashon, Tata. Nos lo buska e kosnan djariba, pasobra bo a bisa nos den Mateo shete, Pidi! Awe nos ta pidi bo bo promesanan, Tata. Awe nos ta pidi bo salbashon, sanashon riba Den Haag, riba Rotterdam, riba Enschede, riba Delft, riba Purmerend, riba Amsterdam, riba Almere. Tata, nos sa ku bo ta bon i mas ku bon, pasobra bo bendishonnan ta. Sí, amèn. Bo bendishonnan ta di Jehová Jaira, Jaire. Bo a proveé pa nos tin di kome. Bo a proveé pa nos tin di bebe. Bo a proveé rosea di bida, rose, alimento nobo, aliento nobo. Bo a kambia nos mente. Bo a kambia nos lamentonan den baile. Bo a yena nos ku salmonan. Bo a yena nos ku meditashon den bo palabra. Bo a yena nos ku bo palabra den nos kurason pa nos no peka kontra bo. Bai e nan, ba duna nos e yabinan di. di e reino. O Tata, nos lo mara aki bou nan tur e demoñonan ku a papia i hasi malu kontra bo. Nos lo mara e angelnan kaí aki bou, nos lo mara nan, mara nan ku e kadenanan di di e huisionan lo bai ta pa nan. Nos ta mara e demoñonan, nos ta mara e angelnan, e angelnan ku a desapuntá Dios. Nos lo no desapuntá Dios, nos lo no desapuntá nos Dios. Nos Dios lo tin goso den nos, lo e mira riba nos i lo e gaña goso, lo e bisa, Danki, danki Spiritu Santu pa e bon trabou, danki Yeshua ku bo a hasi un bon trabou pa mi yunan, bo a trese mi yunan bèk. Nos Tata lo tin un kurason trankil, un kurason trankil ku e sa ku nos ta hasié kontentu. Aleluya! Laga nos ta santu, no bo santunan, bo sirbidónan, Señor. Revivá nan, reavivá tur esnan ku ta enfermo den e hospitalnan, reavivá nan ku bida i bida eterno, Señor. Tur esnan, Señor, ku no konosé bo den, ku ta na bida, e mucha, e babynan, e resien nasínan, for di chikitu, for di nos ñetunan, ñetanan, tur ta bai, Señor. Nos ta manda unshon riba nan. Nos ta bendishoná nos kuminda, nos pan di kada dia. Aleluya! O Santo Dios, nos ta alabá bo i glorifiká bo. Mariska, bo ta bendishoná, sea bendishoná. O Santo, komprondementu. I laga Dios yena nos ku komprondementu, ku entendimentu. Wòrdu liberá. Oh, no tin nada ku por tene nos. No tin niun nada, niun palabra ku por tene nos. Paso Dios ta papiando i Dios ke mira su yunan liber. Kaminda e Spiritu Santu ta, ei ta libertat tin. Si bo ta mará den algu, ta paso e Spiritu Santu no ta ku bo. E Spiritu Santu, kaminda e Spiritu Santu ta, bo tin, bo tin libertat pa papia, bo tin libertat pa kana, bo tin libertat pa bisa sí ku no, bo tin libertat pa outoridat, bo ta liberá, bo ta saná. Hesus den bo, kuantu mas lo bo sklama, Hesus ta biba den nos, e poder di Dios, esun mas poderoso, e poderoso di Dios, e poderoso di Abraham, Isaac i Jacob, e guardian di Israel, e no a drumi, e no a kabishá. Esun ku ta biba den mi tin mas poder ku esun den e mundu. Esun ku ta biba den mi, den bo, den bo, Sheritza, e ta biba den bo. Kuminsá deklará sanashon, liberashon den bo bida, liberashon den bo yunan, den bo ñetunan. Liberá nan, liberá nan, bendishoná nan. Nos ta, nos ta mama, nos ta tata, nos tin ku manda e bendishonnan riba nos yunan. Ken por bendishoná nos yunan mas mihó ku nos mes? Amèn. Siña stima nos yunan, siña adorá nan por ta esnan di mas malu. David tabata malu. David a a pensa kosnan malu, kosnan diabóliko. Dios a bisa, No, mi ta pordon'é pasobra e tin un kurason manera mi. Laga nos tin un kurason manera Dios. Nos no tin kunes kuantu nan bati nos, Kuantu nos ka nan kalumia nos, nos tin ku nes bira un tiki fuerte den e den bo fe. Lokual ku bo ta papia bo tin ku kere tambe. Bo por ta resa anto bisa, ai, ora nan bini ku pleitu mi ta sali papia of bringa ku nan. No. Laga bo tin dominio propio. Dominá bo spiritu, Kalin. Dominá bo spiritu, Amy. Dominé, dominé, Randolph. Ban kuminsá dominá. Sheritza, dominá bo spiritu. Bisa Dios, awe mi ta pordoná. Awe mi ta liberá. Awe mi ta santifiká. Awe mi ta bendishoná. Awe mi ta halsa mi mannan pa mi haña e promesanan di Abraham, Isaac i Jacob. Awe mi ta grita i sklama, Pas na Jerusalèm! Pas, Señor! E profesianan ta wòrdu kumplí aki riba tera, pasobra e e Mesias ta biniendo, e Mesias ta na kaminda, esun ku tabata, esun ku ta, i esun ku lo bini. Mi ta glorifiká bo, Dios, pasobra bo a kambia tur nos lamento den baile, bo a kambia nos Sufrimentu, nos yorá djanochi, nos tristesanan djanochi. Dios ta bisa, Aunke bo kusinchi por tabata yená di lágrima anochi, aunke bo kusinchi, aleluya, por tabata tristu, o e por, el a karga bo kabes pa e karga bo bo pensamentunan. Dios a renobá bo awe meinta. Dios a renobá bo pensamentu. Dios a renobá bo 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 sufrimentu den alegria. Yama Dios danki ku bo por glorifik'Ele. Glorifik'é Dios. Ku tur lokual ku bo tin, anke bo ta pasando den kosnan ku bo no ta komprondé, tin bia bo tin e malesa ei, e enfermedat ei, ta pa bo wòrdu liberá. Hopi bia ta mira e malesa komo un huisio, pero e ta un un trankilidat tambe. Tin bia ora nos tin e enfermedat ei ta pa bo bai riba kama, bai bira trankil, bai komuniká di nobo ku Dios. Kuminsá analisá kiko bo ta hasiendo bon òf kiko bo ta hasiendo malu. A Ban drecha e malunan den bon. Ban hasi kos bon. Ban kambia. Ora nos no ta paga malu ku malu, nos ta paga malu ku bon. Anto nos ku konosé e bèrdat, nos ta pensa e mentiroso, Devil, you are a liar. Demoño, diabel, bo ta un mentiroso, bo ta papi'el den su cara pa e comprende, bo ta bis'é den su cara, Ami sa e berdad, pasobra e berdad ta haci mi liber. Ha? E berdad tin cu haci nos liber, nos tin cu siña papia berdad, pueblo antiyano papia berdad. Ha? No mancha bo, no mancha bo paña, kita tur mancha fe riba bo paña. Kita tur mancha fe riba bo lenga. Kita tur mancha fe riba bo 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 yamada. Bo propósito, bo tin ku kita e manchanan, Giovanni. Laba bo mes, famia Balentina ta bendishoná. Giovanni, abo i bo kas ta bendishoná. Famia Balentina ta bendishoná. Nos ta bendishoná e fam aki, e nòmbernan aki. Oh, sí, Señor, nos ta bendishoná Angel! Laga nos yama Angel Winston. Bendishon, paso awe mi sister yo. Aki den nos bario di Delft. Angel Winston a kumpli un aña mas di bida. Danki, Señor. Oh, Dios, mi ta alabá bo i glorifiká bo. Sí, Señor, mi ta yama Angel, Angelique Winston. Bo ta bendishoná. Bo ta bendishoná. Nos ta bisa hip hip hurá pa Angel Winster, pasobra el a kumpli un aña mas di bida, un aña mas di goso, un aña mas di komunion ku Spiritu Santu, un aña mas ku el lo dobla su rudianan dilanti di Jehova Dios i ama Dios danki pa su kas, danki pa su bida, danki pa su yunan, danki pa su ñetunan, danki pa tur kos. Angel yama Dios danki. Yama Dios danki ke bolo, ke sopi, tur por por prepará, ke biahenan ku e trankilidat, e sanashon. Angel, no sa ku bo tin un tiki tristesa na bo wowonan, pero laba bo wowonan awe ke sanger di Kristu Hesus, laba bo kurason ke sanger di Kristu Hesus. Kaminda bo yu ta einanan, Angel, e ta bon kuidá, e tin trankilidat. Amen. Dios ta cuidele pa bo. Pero ta Angel. Avansa den spiritu. No bandona Jehova Dios su boluntad. Ora bo ta un mama, un wela, un yu, un ser kerí bendiciona. Nos ta bendiciona Angel Winster pasobra e ta cumpliendo su edad Trankil, pasando masha dushi, me fe trempan, Ansha lo bon kere, Dios, mi ta sa ku ta awe, pero Dios a kòrda mi, mi ta tin bo blòkiá riba mi telefòn. Bo mes sa te bèrdat ta si liber, si mi no papia bèrdat, e ta keda skondí. Anto esei tabata sosodé no pa nada malu, tabata sosodé pasobra hopi kos ta pasa rondó di e famia Winsternan aki. Anto komo pro e konan e demoño ta e demoño ta kansa profeta su kabes mas ku tur na mo di papia. Anto ora mi ta apartá, sera mi mes pa mi por glorifiká Dios, alab'é, ador'El pa tur kos ku e famianan aki por ta pasando, pasobra ta kosnan grandi, ta pa mortonan ta kai, ku mi ta komprondé kosnan ta pasa den e famia Winster, bo ta keda wowonan ancho abrí, pero e goso di Señor ta nos fortalesa, Angel. E goso di Señor ta nos fortalesa, wensternan, yansanan. Tuma forsa, saka forsa fe Hesus, pa nos tin e goso di Señor. O Tata, danki pa bo bondat. Danki pa bo liberashon, danki pa bo santidat, danki pa bida i bida eterna. Danki, Señor, ku niun di nos famianan lo no bai pèrdí, niun di nos yunan lo no bai pèrdí, niun di nos nietunan lo no bai pèrdí. Nos lo konosé e bèrdat ku di salbashon. E salbashon ta bini dor di Hesus. Aseptá Hesus komo Redentor, komo Libertador, komo Sanador, komo Salbador. Niun di nos famianan lo no bai fièrnu. E enemigu lo no tin grip, lo no tin outoridat, lo no tin poder riba nan, pasobra kada unu ta kubrí ku e sanger di Kristu Hesus, e sanger di poder, e sanger ku tin poder. Mi ta lanta yama e sanger, sanger di e Lamchi di Dios kubri nos, sanger di e Lamchi di Dios yena nos, sanger di e Lamchi di Dios purifiká nos mente, purifiká nos bida, renobá, restourá e ruman hòmbernan, restourá e ruman muhénan, restourá famia Wenster. Oh Dios, e, e, e famia ki mester di hopi bendishon, Señor, hopi liberashon, liberá nan di rebeldia, liberá nan di bruheria, liberá nan di, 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 di droga, di bendementu di droga, di, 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 di hasi hopi kos malu, Señor, di usa nan kurpa pa fornifiká. Tata, mi ta pidi bo liberashon pa famia Wenster Jansen, Tata. E sanger di Hesus tin poder. Tata, sanger di Hesus kuminsá flui, flui ku poder den e benanan di e famianan, den e wesunan. Renobá nan wesu, renobá pensamentunan den e famia Wenster Jansen, Pers, Makai, Hansen, oh Dios, Torres, aleluya, Van Aanholt, oh Señor, renobá nan mente, renobá nan famianan, Bernadina, wòrdu liberá, wòrdu saná, oh Jansennan, Hansennan ta wòrdu liberá. Tata, nos sa ku bo ta skucha nos orashonnan, pasobra bo a bisa den Jeremia 33, 3, Señor, buska bo kara, buska bo, sklama na bo, nos ta sklama, Tata, nos ta pidi bo, Señor, pa habri, Señor, bo boka awe, Señor, pa yama riba nos nòmber, pa deklará bida i bida di abundansia, bida eterno den nos rumannan, den nos orashonnan, den nos famianan. Tata, tur lokual ku a bin pa stroba, Tata, bo ta kita. Tata, tur lokual ku enemigu tabata hasi ku den skuridat i nos no tabata mira. Tata, awe bo ta pone lus, Abakadosh, Santu bo ta, Señor di señornan, Dòkter di dòkternan, Libertador, Sanador. O Santu bo ta, Abogado, Huis, hustifiká, hustifiká kada unu awe. Hasi hustisia, Señor, bo hustisia pa nos. Hustifiká nos rumannan, nos yunan, nos nietunan, nos gobernantenan den pas i trankilidat. Tata, un tin nada imposibel pa bo, ta p'esei nos ta keda papia. E riunan di awa di bida ta move den nos. Manifestá bo poder i gloria. Manifestá bo poder den kada kas, den kada bario, den kada famia. Nos famia, Señor. O Tata, pone bo gloria riba nan. Pone bo manifestashon, manera bo a bendishoná José. O Señor, bendishoná nos rumannan, nos tribunan, e 12 tribunan di Israel di Bendishoná nan, Señor. Bendishoná nos, Tata. Los bo profesianan den nos bida. Los nos propósito den bo bida. Los e donnan aki riba tera meskos ku na shelu, Tata. Los bo bendishonnan, bo promesanan, Tata. Nos ta alabá i glorifiká bo. Bo promesanan ta sí i amèn den Yeshua. Yeshua ta nos bida. Yeshua ta nos Emmanuel, e Dios ku nos. Oh Dios, ken por konta kontra nos? Si Dios abo ta ku nos, ken por ta kontra nos? Aunke mil kai banda di nos, 10,000 kai na nos otro banda, Señor, nada lo no pasa nos. Paso bo gloria ta riba nos, bo gloria ta den nos. Tata, nos ta alabá i glorifiká bo. Nos ta yama bo danki pa tur e paranan, pa tur e bestianan den e awanan. Nos ta yama bo danki pa e bakanan, Señor, pa e kabritunan, aleluya, pa e lamchinan, oh Santu Dios, pa e galiñanan, Tata, nos ta yama bo danki pa e trigo. Danki, Señor, pa e pan di kada dia. Nos ta yama bo danki pa e aros. Danki, Señor, pa e kumindanan riba nos. nos te, riba nos mesa. Tata, nos mesa ta bendishoná, nos yunan ta bendishoná, nos stulnan ta bendishoná, nos pañanan ta bendishoná, YouTube ta bendishoná, Facebook ta bendishoná, ministerio mi ta bendishoná, Tata, famianan ta bendishoná, mannan ta bendishoná, dedenan ta bendishoná, oh, kurpanan ta bendishoná. Tata, nos ta alabá bo i glorifiká bo manera bo no tin niun ningun, Señor. Ken otro nos por bai serka dje si abo ta Jehova Dios? Dios Padre, Dios Padre Celestial, te amo, te alabo, te bendigo, sí, Señor, grandi bo ta, poder i gloria, Señor, manifestá, oh, manifestá bo poder, Señor, manifestá bo man drechi di poder, bo man drechi ku ta move pa nos, Señor, bo man drechi, Señor, danki, Señor, pa ku abo ta nos eskudo, nos refugio, nos amparo, aleluya, danki, Señor, ku abo ta nos eskudo di fe, danki, Señor, pa e eskudo di fe ku a paga tur flecha di enemigu, e flechanan di enemigu lo kai i kibra i destruí den su imperio. Bo ta basha tur imperionan di griegonan, di romanonan abou awor aki, Señor. Tata, mi ta alabá bo i glorifiká bo. Gloria na bo nòmber santu, santu, santu. O Señor di ehérsitonan, shelu i tera ta yená ku bo gloria. Hosana den altura, bendishoná ta e nòmber ku ta bini den e nòmber di Yeshua. Bendishoná ta e pianan ku ta trese pas. Bendishoná ta e evangelio di pas. Bendishoná ta e sandalianan di evangelio di pas. Bendishoná ta mi kasá, mi pastor. Aleluya. Bendishoná ta mi ministerio. Mi ministerio ta bendishoná. O Santu Señor, bendishoná ta nos kurason, nos lenga. O Tata, nos ta deklará bo santidat. Yena kada kas, yena kada ruman. Laga kada unu ta Santu Señor, yama riba bo nomber, Señor, nos ta yam'El, sí, bo a bisa nos kurason, yama riba bo nomber, nos kurason ta kere, i ta p'esei nos ta deklará sanashon den nos bida, sanashon den nos rumannan, sanashon den nos orashonnan, den nos petishonnan, nos gradisimentu. Tata, nos ta alabá bo i glorifiká bo manera bo no tin niun i ningun. Tata, manera bo ta bo so, Señor. Danki ku abo ta e Kreador di shelu i di tera i di laman i tur kos ku ta move den. Tur loke tin rosea ta alabá bo i glorifiká bo. Nos ta alabá bo, Señor. Danki p'e bientunan. Danki p'e airenan. Aleluya. Danki p'e matanan. Danki p'e palunan di fruta. Danki p'e berduranan. Danki p'e palunan di berdura. Danki p'e tera bira fruktífero. Danki p'e tera kaminda nos ta plantá. Danki p'e riunan di awa di bida. Aleluya. Mi ta alabá bo i glorifiká bo, Señor. Bo nòmber ta riba tur nòmber. Bo nòmber sea alsá, Bo nòmber sea glorifiká, Yeshua ta bo ta e Mesías, ta bo ta esun ku a bai i ta bo ta esun ku ta bini, ta bo ta esun ku nos ta alabá i adorá. O Santo Dios, Jehova Dios, manera bo no tin ningun. O Santo Jehova Jireh, nos provedor, danki pa e provekshonnan ku bo a duna, e proveshonnan di orashon i petishon i gradisimentu. Danki ku nos por alabá bo, danki pa e riunan di awa di bida, danki pa sanashon. Danki pa liberashon. Danki Jehovah Shama ku abo ta rondoná nos pa santifiká nos. O Señor, nos ta alabá bo i glorifiká bo. Bendishoná ta bo nòmber. Bendishoná ta bo poder i gloria. Manifestá bo poder i gloria riba nos rumannan, riba nos famianan, riba nos kayanan, riba e bientunan. Danki Tata ku abo a mara e prínsipe di e airenan, ku ta e demonionan, ku ta e Satanas, i Señor reprendé nan den e nòmber di Yeshua Mashiach tin poder, den e nòmber di Yeshua tin poder, den e nòmber di Yeshua tin poder, nos ta lòs e poder den e nòmber, e nòmber riba tur nòmber, e nòmber ku tin ku wòrdu glorifiká, e nòmber kaminda tur rudia ta dobla, tur rudia den shelu i riba tera i bou di tera. Danki Señor pa bo outoridat, danki pa bo gloria, da oh Santo, danki ku bo ta manifestá bo poder, danki pa bo Ruach HaKodesh, danki Elohim Sebaot, danki Señor ku abo ta e Señor di ehérsitonan. Shelu i tera ta yená ku bo gloria. Danki, Señor, ku bo ta yena e tera di bo gloria. Señor, yena e tera ku e gloria, e gloria manifestá, e poder manifestá. O Santo Dios, e Dios di hustunan, e Dios di Melchisedek, e sumo saserdote, e Dios grandi i poderoso, manifestá bo poder den bo spada, manifestá bo poder den e shelunan, manifestá bo poder den e airenan, den e bientunan, aleluya, manifestá. Manifestá bo poder den mi boka, manifestá bo poder den mi lenga, manifestá bo poder den mi palabranan, aleluya. Bo palabranan no ta bai bin bèk bashí, bo salmonan, aleluya. Bo Deuteronomio 28, Señor, a kòrta kita tur maldishon for di nos bida, tur e raisnan di maldishon a wòrdu kitá, aleluya, pa planta, Señor, B'a planta sanashon den nos, b'a planta bendishon den nos, b'a planta sanidat den nos, b'a planta bo unidat den nos, b'a planta armonia i komunion ku nos, Señor. Danki pa pordoná nos famianan, danki pa bendishoná nos famianan, danki, Señor, pa bo gloria, danki pa bo atenshon. Danki Elohim, ku abo Señor ta esun ku ta sintá aya riba nan i den nos kurason pa reina den nos bida. Danki Señor ku bo a bendishoná nos rumannan. Oh Santu Dios, danki Señor. Danki Yahweh, haleluya. Mi ta bendishoná, mi kas ta bendishoná, mi entrada ta bendishoná, mi yunan ta bendishoná. Oh Santo Dios, Deuteronomio 28, aleluya. Ruman Kalin, bo ta bendishoná, famia Torres ta bendishoná. Lo bo mira kosnan grandi sosodé. Dios ta papiando na bo. Dios ta bisa bo kambia, kambia, kambia p'e. Bira kara p'e, bira kara pa su, pa su gloria. Bira kara den Deuteronomio 28. Bo lo bo mira obedensia traha na bo fabor. Obedensia lo traha na nos fabor. Obedensia, e spiritu di obedensia ta bini. Bin para riba nos, bin yena nos, bin manifestá e poder di gloria, e poder di gloria, aleluya, e poder di obedensia, aleluya. Nos ta pidi bo mas obedensia, Señor, mas temor, mas obedensia, mas obedensia. Rumannan, siña obedesé, siña papia ku Dios, siña kombersá ku Dios, siña hasi e palabra di Dios, hasi e palabranan gloria, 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 gloria. Aleluya, santu bo ta Señor di ehérsitonan, shelu i tera. Oh, sana den altura, yena e teranan, Señor. Yena e teranan manera bo a primintí, Señor. Ku konosementu, manera bo ta yena e awanan, Señor. Manera bo ta yena e lamannan ku awa. Awe nos ta pidi bo yena nos kas ku bendishon. Yena nos famianan ku salbashon, ku bendishon, ku rikesa, Ku gloria, manifestá bo poder di rikesa i gloria, pasobra Hesus a bira pober pa nos bira riku den su rikesa i gloria. Manifestá bo poder den nos finansa, manifestá bo poder den nos ofrendanan, den nos sakrifisionan, den nos lágrimanan. O Dios, manifestá bo poder i gloria. Manifestá, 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 Señor, un kambio. O Señor, un kambio radikal. Esnan ku ta bai boutisá, boutisá nan ku spiritu i bèrdat. Esnan ku a boutisá kaba, Señor, boutisá nan ku spiritu i kandela, ku spiritu i kandela. O Santo Dios, yena, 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 yena nos ku e kandela. Yena nos ku e kandela ku ta devorá e enemigu su plannan, e enemigu su malesanan, e malesanan di egipsio, e enfermedatnan lo wòrdu kimá ku e kandela ku ta devorá nan. Nan lo bira stòf, nan lo bira shinishi. Bou di nos pianan serunan ta kai, Babilonia ta kai, Jezabel ta kai, adulterio ta kai, idolatria ta kai, fornikashon ta kai. Nos ta basha nan abou. Ningun arma forhá kontra ministerio mi ta bendishoná i su miembronan hamas por prosperá. Kada lenga ku lanta pa papia malu, kada lenga ka lanta, Señor, pa. Pa kondená awe nos ta bendishoná bo, Señor, pasobra nos sa ku bo a liberá i bo a sana. Bo a sana, Señor, nos bida. Bo a yama nos pa bini pa pa uni pa union ku bo, Señor, union ku bo Spiritu, union ku bo, Señor. Nos ke tin komunion ku bo, mas poder, mas gloria, mas sanashon, mas testimonio, mas liberashon. Djasabra 28 di yüni nos ta yam'El aden pasobra e ta un dia bendishoná. Rumannan lo bini huntu, santunan lo bini huntu. E dia di Sabat, e dia Sabat lo ta bendishoná. Rònt mundu lo mira e gloria riba Delft. Rònt mundu lo mira e gloria bini riba e stat di Delft aki, kaminda e santunan lo reuní. Den ministerio mi ta bendishoná, ta bendishoná nos kumindanan, nos pañanan, nos sapatunan ta bendishoná. Aleluya, aleluya, gloria na bo nòmber. Mirelly, bo ta bendishoná. Famia de Caster ta bendishoná. bendishoná. Aleluya. Spijkenisse ta bendishoná. Giovanni Valentina, bo ta bendishoná. Papi Pasial, mama, bo ta bendishoná. Abo i bo yunan ta bendishoná. Bo kas ta bendishoná. Oh, aleluya. Drachten ta bendishoná. Groningen ta bendishoná. Purmerend ta bendishoná. Rotterdam ta bendishoná. Delft ta bendishoná. Amsterdam ta bendishoná. Dordrecht ta bendishoná. Tata, nos ta alabá bo pasobra nos ta kere. Ta p'esei nos ta resa. Tata, nos ta kere den bo. Ora ba, ora nos resa, kosnan ta sosodé. Shelu ta habri. Shelu ta hanchu abrí. Shelu ta duna loke tera pidi. Hosana den altura. Nos ta alabá bo i glorifiká bo. Lamannan ta habri. Murayanan ta sker kai kibra. Oh, prizonnan di sklabitut, prizonnan kaminda tin e almanan tené, e prizonnan di adulterio, e prizonnan di fornikashon, e prizonnan di droga, di adikshon, di muhénan di ku hòmbernan di bida, di fornikashon ta wòrdu liberá. Awe nos ta liberá e alma di famianan, e almanan di Señor, e spiritu di bèrdat ta drenta Drenta den nos kurason e spiritu di bèrdat, e lenga di bèrdat. Nos lo profetisá bo palabranan, Señor, manera bo profetanan, manera bo disípulo, manera bo apòstelnan, manera bo bo pastornan, manera bo siervonan, bo siervanan, esnan ku a wòrdu skohí i apartá. Nos ta bendishoná, Señor. Abo, Señor, ta halsa bo mannan huntu ku nos. Bo ta halsa nos mannan, bo ta trei nos brasanan pa guera i nos dedenan, Señor, pa hustisia. O e dies mandamentunan, stima bo, Señor. Nos ta stima bo ku henter nos alma, nos forsa, nos mente, nos spiritu, henter nos kurason. Tata, nos ta stima bo, pasobra bo a stima nos promé. Bo a duna nos bo úniko Yu pa e mundu no bai pèrdí, Señor. O Tata, nos ta roga bo i nos ta supliká bo, nos ta yama bo danki ku bo a Salba tur nos famianan, pa salba nan, Señor, den mundu di skuridat, pa saka nan for di e kamindanan di skuridat. Skuridat lo no yega na nan porta mas. E enemigu tin ku sali kore bai for di unda ku el a bini shete bia bai ke tin ku sali bai tera seku. Tera seku ta yama riba dje. Tera seku ta warda e demonionan ei. Tera seku ta ta yama riba e demonionan. O Santu Dios! Tra pone bo huisio riba nan. Awe nos ta proklamá ke dia ki ta Señor a traele. Señor, danki pa bo dia. Danki pa bo grasia. Danki pa bo miserikordia. Danki pa bo bendishonnan. Danki pa bo sanashon. Danki pa fe. Danki pa hustisia. Danki pa goso. O Santu Dios, nos ta alabá bo i glorifiká bo. O Señor, nos ta yama bo danki. Danki pa bendishonnan di Abraham, Isaac i Jacob. Liberashon lo bini den kas di Místika. Místika van Arnold, Dios ta papiando na bo. Liberashon, sanashon, kore sali for di skuridat. Sali for di skuridat, laga bo lus bria. Laga e famianan mira ku bo lus ta bria, Místika. Bo bida ta di Dios, bo alma ta di Dios. Oh, no bai pèrdí den e skuridat. Famia van Arnhold tin mester di bo, Místika. Bo yunan mester di bo. Bo kas mester di bo. Un muhé stabil, bo mama mester di bo. Lanta i tende e bos di Spiritu Santu ku ta papiando, aleluya, e bos profétiko, e bos di e profetanan lo no bai bin bèk bashí. Tur lokual ku nos ministrá dor di e bos di Spiritu Santu, e bos di Dios, e bos kontra tur serunan di Babilonia, kontra tur seru di droga, kontra tur seru di mentira. Awe nos ta lanta e bos profétiko, tur seru lo kai. Paso Señor ba bisa esnan ku tin fe manera un simia di mosto lo bisa n'e seru, Kai abou! E serunan ta kai awe, seru di pobresa, seru di malesa, seru di destrukshon, seru di atadura, seru di droga, seru di ladronisia, seru di fornikashon, seru di Jezebel, tur e serunan e ta wòrdu kai pa e seru di Sion wòrdu lantá, e seru santu, Mount Zion, e seru santu, Sion lo wòrdu lantá, lo wòrdu mirá, e seru di santidat, e seru santu, tur e otro serunan. nan ta kita kai pa e seru di Dios, e seru santu kaminda el a reuní, e Sion, e seru di Sion, aleluya, e seru santu ta bendishoná, aleluya, nos ta bendishoná e seru di Sion, nos ta bendishoná e pueblo di Jerusalèm, nos ta bendishoná nan, laga nan tin pas ayanan na Jerusalèm, na Israel, na Gaza, rònt mundu kompletu, Señor, den famia, oh Señor, profetisá, laga bo profesianan ku bo a papia den revelashon, laga nan wòrdu liberá, e profetanan ku a profetisá bo bèrdat sin miedu, laga nos ta esnan den e tempu aki ku lo papia e bèrdat sin miedu, pasobra miedu no ta di bo, Señor. Bo a duna nos un spiritu di poder, bo a duna nos un spiritu di gloria, un spiritu di dominio propio, un spiritu di outoridat, e spiritu di amor, di fe den bo nòmber. Tata, tur loke ku nos papia ta bai ariba bin abou den bendishon pa bendishon. O Santu Dios, nos ta alabá bo i glorifiká bo di dia, mèrdia, tardi, anochi, mardugá, asta ora nos ta drumí. Tata, santifiká bo mes den nos. Bendishoná bo ta, Señor. Nos altar lo keda na kandela pa bo, Señor. Nos estandarte, nos menorá lo keda sendé pa bo, Señor. Yena nos lampi ku zeta, zeta di hustisia, zeta di goso, zeta di alegria, zeta di rosa di Sharon, zeta di e leon di Huda, zeta di hisop, Seta di mira, haleluya! Tata, den e ultimo tempunan ki Señor nos sa ku ba liberá, pasobra ba kòrta tur kadena pa nos, ba kòrta tur kabuya, ba basha e kouchinan, ba basha e trampanan di enemigu abou. Nos alma a wòrdu liberá, nos alma a wòrdu saná. O Santu Dios, e kontinentenan, e shete kontinentenan ta bendishoná. Den Haag ta bendishoná, Navo tòp ta bendishoná. Nos ta bendishoná nos lidernan, Señor, e presidentenan. Tata, nos no sa kon nan ta pensa i kon nan ta hasi, pero nos sa ku lo bo manifestá bo gloria den kada unu, Señor. O Tata, kambia nan mente, Señor, kambia nan pensamentunan pa bon. O Tata, bendishoná ta e e binimentu di nos Mesías. Nos Mesías ta na kaminda, rumannan. Alabado sea Señor, bendito sea Señor. Te alabo, te bendigo, te alabo, Señor. Great are you, Lord. Nos ta bendishoná nos Señor. Paso e ta bendishoná Randolph, bo ta bendishoná Reina Petrochi, bo ta bendishoná Sheritza, bo ta bendishoná Elton, bo ta bendishoná Soraida, bo ta bendishoná. Ban bendishoná nos mana, nos pianan. Sigui bendishoná, rumannan. Keda konektá, no kansa. Wak aki, wak kuantu kos Dios ta yena mi kuné, wak kuantu kos Jehova Dios a yena nos kuné. Ta pa abo ku mi, ta pa nos famianan, ta pa nos papia, pasobra Dios ke pa nos papia. Dios ke pa, Dios un ke pa nos keda ketu mas. Nos a keda ketu hopi tempu, nos tin ku kuminsá papia n'e n'e airenan, kuminsá papia n'e bientunan, Kuminsá papia n'e piedranan, pasobra si nos no alabá Dios, e piedranan lo e pone alabá. O Santu Dios, nos ta alabá bo i glorifiká bo. Ami i mi kas, Señor, ta bendishoná bo. Ami i mi kas ta bendishoná bo, Yehova Dios, pasobra bo ta bon, i mas ku bo, bo bondat. Bo gloria, nos idioma papiamentu, balose, balos Kòrsou, balos Boneiru, Aruba, fel de maldito, e maldito, e malbadonan, Señor, liberá nos paisnan, liberá Kòrsou, liberá famianan, liberá Aruba, Boneiru, Señor, liberá e paisnan, e islanan, Señor, liberá nan ku pa nan por haña trabou, bendishoná nos presidente, nos ministernan, nos abogadonan, Señor, e dòkternan, Señor, e polisnan, e ministernan di hustisia, e ministernan di salubridat, Señor. Hasi kosnan grandi riba e paisnan ki tambe, Señor. Manifestá bo orashonnan, Señor. Manifestá bo profesianan, aleluya. O Santu Dios, Hulanda ta bendishoná bo, Duitsland ta bendishoná bo, Enschede ta bendishoná bo. Spaña ta bendishoná bo, Señor. Oh, Señor, lanta e anunsiadornan, lanta esnan ku por papia, esnan, kada unu di nos rumannan, nos tin outoridat pa papia. Kuminsá lanta papia bendishon, kuminsá hasi e bèrdat di Jehova Dios. Dios ta bisa, Laga, laga mi yunan. Papia, mi ke tende mi yunan papia we meinta, papia rumannan. Laga e leon de tribu di Huda kuminsá manifestá e poder di gloria den bo. Dios ta bisa for di profundidat di bo ser, for di profundidat di nos ser, Tata, nos ta alabá bo i glorifiká bo. Tata, laga e alabansanan ki subi na bo trono komo olor dushi, komo olor divino, aleluya, komo olor di Santu, santu, oh, manera e kerubinnan, manera e serafinnan ta yam, alabá bo, Señor. Nos ke alabá bo, santu, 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 tur honor i gloria na bo, Señor. Oh, santu, Señor, oh, santu, Señor, nos yunan ta bendishoná, nos nietunan ta bendishoná, nos ta glorifiká, pasobra Dios hasi kosnan nobo awe meinta. Ruman Luti Eisen, pastor, bo ta bendishoná. Abo ku bo kasá, bo famianan, Antias kompleto ta bendishoná. Ruman Iris, bo ta bendishoná. Ban deklará bendishon riba kada kas, kada yu, kada famia, asta riba bo enemigunan. No keda kondená enemigunan, ruman. No keda konektá ku e desunion. No, santo. No keda konektá ku e malesa. No keda konektá. Dios ta bisando, papiando, skucha e bos di Spiritu Santu. Dios ta bisa, deskonektá bo mes ku e amiga falsunan, ku e famia, e kosnan falsu, e kosnan di piedranan, e kosnan di palunan. Saka nan, saka tur Rosario fo'i kas, saka tur Florida fo'i kas, saka tur Maria, tur Jose, tur Guadalupe fo'i bo kas, saka sigá, saka pleitu fo'i bo kas, saka nan, saka nan, hasi bo mes liber, hasi bo kas liber, hasi bo orashon liber, hasi bo boka liber, hasi bo kurason liber, hasi bo mente liber. Oh Santo Dios, saka tur bela di morto, saka tur potret, tur paña di morto benta den konshushi. Awe liberá, santifiká, ban drenta den un temporada nobo, ban drenta den bendishon pa bendishon, di gloria pa gloria. Ban animá Dios su kurason, ban konektá ku e kurason di Jehova Dios, ban konektá ku e zeta nobo, ban konektá ku e biña nobo, ban konektá ku ministerio Mi Ta Bendishoná ku su pastor. Pastor y su profeta, aleluya. Dios, danki Señor pa ministerio mi ta bendiciona. Danki pa alabanza, danki pa gloria, danki pa oracion, danki pa sanacion, danki pa liberacion, danki pa salvacion. Immanuel, Dios cu nos, danki pa bo luz. Un luz a lance den nos, e luz di bo Yu, Señor, profetizando, declarando, Señor, nos ta profetiza cu ceru di Babilonia cay, Seru di griego a kai, seru di romano a kai, romanonan lo kai, adulterionan ta kai, idolatria ta kai, bruherianan ta kai, e bruhanan ta bira liber pa bin alabá bo i glorifiká bo. Haleluya! E adiktonan ta bira liber pa bin alabá bo. E prostitutanan ta bira liber pa nan bin alabá bo. Nos ta bisa bo, Señor, danki pa e muhénan di Dios, danki pa e hòmbernan di Dios, danki pa e kabesnan di kas, danki pa e matrimonionan, danki pa e union, danki pa e renchinan di matrimonio, danki pa e akto, e paktonan di matrimonio, danki pa e aliansa den bo sanger, Señor, danki pa e riunan di awa di bida, danki pa e salmonan, danki pa e proverbionan, danki pa e lamentashonnan, Danki pa Génesis. Danki pa Éxodos. Danki pa e palabranan di Revelashon. Danki pa Efesionan. Danki, Señor, pa Galationan. Danki, Señor, pa e Korintionan. Aleluya! Danki, Yahweh. Danki, Señor. Danki pa e buki di Romano ocho. Kaminda bo ta bisa, Señor, e malu, e, e malu lo bo kambi'é pa bon, Señor. E bon, Señor, lo bo kambi'é pa bira Bendishoná, oh Santu Señor, danki pa kambia tur nos lamento den baile, den goso. E goso di Señor ta keda bira nos faborito. Pasobra, Señor, den e Romanonan ocho kaminda bo a bisa, Señor, Spiritu Santu lo resa pa nos den ocho bintiseis. E Señor lo, Spiritu Santu lo resa pa nos ku lágrima, ku gruñamentu. Oh, ora nos no sa kiko pa resa, Señor, Spiritu Santu resa ku nos, resa. Resa pa nos, intersedé, intervení na e kurason di nos Tata, pasobra abo so konosé e kurason di nos Tata Selestial. O Spiritu Santu, resa ku ministerio mi ta bendishoná, resa ku e miembronan, resa ku e yunan di Dios, intersedé bintikuater shete, intersedé pa nos kita tur límite, kita tur pobresa, kita tur desunion, kita tur rebeldia, kita e pleitunan. Awor ta e ora, awor ta e ora, intervení, intersedé, o Spiritu Santu, nos no sa mas kiko nos pidi, nos no sa mas kiko nos resa, nos no sa kon pa drecha e problema, nos no sa kon pa solushoná e problemanan. Abo sí sa, pasobra abo ta e Konsolador. O, konsolá nos yunan, konsolá nos famianan, konsolá nos rumannan, Konsolá nan, Señor. Bira e konsolador di e famia Winston Jansen. Bira konsolador di ministerio, mi ta bendishoná. Bira maestro, bira e rabí, e rabuni di ministerio, mi ta bendishoná. Bira nos, bira nos maestro, bira nos profeta. Oh, Señor, bira nos Isaías, aleluya. Bira nos Joshua. Oh, Santo Dios, bira nos pastor, nos sumo sacerdote. Bin i liberá, bin i santifiká. Bin i santifiká. Señor, pasa ku bo spada, Spiritu Santu, pasa kòrta tur trampa di enemigu, kòrta tur plan di enemigu, kòrta nan, Señor. Bendishoná bo ta famia Pasial ta bendishoná, Drachten ta bendishoná, Papi Pasial ta bendishoná, pasobra ta muhénan di Dios ku ora nan alsa nan mannan, kosnan grandi ta sosodé den nan yunan, den nan famianan, den nan bisiñanan. Oh, liberashon ta bini, sanashon ta bini. Keda kere paso Dios hasi kosnan grandi pa nos. Kosnan hasi kosnan grandi. Desiree Jinga Koeiman, bo ta bendishoná. Bendishoná Sheritza paso el a kaba di bai den ora den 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 opera operatiekamer. Awe nos ta bendishoná bo suegra Desiree. Desiree Jinga Koeiman, bo suegra Sheritza hasi komunion i bendishon. No worry ku nada, pasobra bo ta un muhé yu di Dios. Bo ta un muhé stimá pa bo profeta. Nos ta stimá bo. Nos ta bendishoná bo ku Sherwin ku bosnan shete yunan. Shete yu bendishoná. Shete yu bendishoná. Oh, ku sanashon, ku salbashon, ku liberashon. Dios bendishoná bo mana. Dios bendishoná entrada, salida, finansa, skol, trabou. Curso nos ta los e bendicionnan. Sigui los, los, los bai dilanti Señor. Abri tur e portanan di heru. Abri ki kap kita tur buinan di awe lo bo haña contesta cu bo tabata warda Hubert. Contestanan lo bo haña. Liberacion lo yega na bo cas Hubert. Sanacion lo bini na bo cas Hubert. Famia Capelo ta bendiciona. Bisti e biña nobo. Bisti e saku nobo ku Dios a duna bo, kosnan nobo, santidat, puresa, bendishon ta bo gloria, aleluya. Yena bo lampi ku e seta nobo, e seta profétiko, e seta di bendishon i rikesa, e bendishonnan di Abraham, Isak i Jakòb. Nos ta lòs nan awe. Famia Valentina ta bendishoná. Giovanni bo ta bendiciona, Jansen, Hansen tur ta bendiciona, oh tata famia Pasial, Koeiman, Chinga ta bendiciona, nos ta los e tatanan, e mamanan, e welanan, e welonan for di maldicionnan, nos ta libera, awor aki nos ta den e bendicionnan di mil. E mil bendicionnan, aleluya, e generacion aki, ban declara cu e generacion aki ta bendiciona, nos descendiente ta bendiciona, scolnan ta bendiciona, Hulanda ta bendiciona, Den Haag, Delft ta bendiciona. Awe Hubert, bosnan sta ta druk, evangelista, keda declara sanacion richting di e buitenhof, richting caminda E gobernantenan halsa bo man drechi i deklará bendishon riba kada kabes di e navo toppersnan. E navo toppersnan ki ta bendishonan ta por nada nan a bin Hulanda, pasobra e gloria di Jehova ta riba Hulanda. E gloria di Jehova Dios ta riba nos. Nos tin e spada di e Spiritu Santu ku ta keda kap Kap, kita tur desunion, kita tur pleitu, pasobra e gloria di Jehova, e Mesias, tin ku bin. Nos ta yama riba e Mesias, manera el a bisa den Revelashon. E spiritu i e namorada ta bisa, Bin, Yeshua, bini! Habri bo shelunan, Señor, i bini riba nos, bini riba nos kas, Bini, Señor, bini. Bo a bisa den Mateo shete, Pidi, nos a pidi. Awor nos a buska bo kara. Tata, nos ta buska bo man drechi di fabor. Nos ta buska bo promesanan. Nos ta buska bo yudansa. Laga bo yudansa bini serka nos. Abo ta meimei di nos yudadónan. Yuda nos, Señor, pa medio di bo nòmber, pa medio di bo poder, pa medio di bo Spiritu Santu ku ta biba den nos. O Tata, alabado sea, bendito sea, mi alma ta alabá bo. Sanashon kompleto, aleluya! O Santo Dios, mi alma ta alabá bo i do adorá bo. Bendishoná nos tur ta tur e kasnan ta ta bendishoná, famianan ta bendishoná. Misericordia, Desiree, baya misericordia. Yama Dios danki, yama Dios danki pa alabansa i gloria. Famianan, Maureen ta bendishoná, Etienne ta bendishoná, laga nos los bendishoná. Oh, Luis Wout ta bendishoná, Koeiman, Jinga, tur ta bendishoná. Oh, Santo Dios, mi alma ta alabá bo, Señor. Mi alma tin placer den bo. Mi spiritu ta adorá bo, Yahweh. Oh, gloria na bo nòmber. Bendishoná ta e mannan, e pianan di Cristo Hesus. Bendishoná ta e e alturanan di Hesus den nos. Bendishoná ta e Dios di Abraham, Isaac i Jacob aki di Israel ku nos ta bendishoná. Bendishoná ta e Dios di e profetanan, di e apòstelnan. Oh, Dios di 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 e e Pablonan, di e Pedronan, di e Timoteonan, aleluya, aleluya, Deboranan, Señor, e Esternan ta bendishoná. Danki, Señor, pa bo gloria i bo victorianan. Danki pa bo triunfonan. Tata, nos ta riba un rust, nos ta keda papia, paso e riu di awa di bida ta yobe, yobe, laga yobe ku bo presensia, laga yobe den Sanidat. Laga yobe di bo Spiritu Santu toka e lidernan, toka e dòkternan, toka e abogadonan, toka e wethoudersnan, e ministernan, e burgemeesternan, toka e presidentenan, toka Pisas aya na Kòrsou, toka Sylvanianan na Kòrsou aya, toka Römer, toka Luis Wout, toka tur e famianan di famia Wout, Jansen, Curiel, Maduro, Martina, Sanchez, Anguila, Jansen, tur Sanchennan ta bendishoná, si Tata Jaro ta bendishoná, Mundu Nobo ta bendishoná, Anthony Jansen ta bendishoná, Kip Jansen ta bendishoná, oh nos ta bendishoná Jorge Jansen, Nijmegen ta bendishoná, Eddy Tevreden ta bendiciona, Marcus Jansen ta bendiciona, Shaila Wenster ta bendiciona, Leonela Wenster, Katiana Wenster ta bendiciona, Tamara Wenster ta bendiciona, Tata tur cu bo bini pone den mi mente ta bendiciona, Sylvester Wenster ta bendiciona, Eugenia Wenster, Tashmara Wenster Smith ta bendiciona, Priscilla Wenster ta bendiciona, Quincy Wenster ta bendiciona, Vincino Wenster ta bendiciona, Armand Jansen ta bendiciona. Tata, nos ta bendiciona tur nos yunan i nos nietunan pasobra nos sa ku sanashon a yega den nan bida i liberashon. Oh, danki Señor pa nos yunan. Laga mi sa rumannan su yunan su nomber pa mi resa pa nan. Laga nos resa pa e yunan tambe. Stoi kome bira gordo. Laga nos resa pa e pueblo. Pueblo di Antias ta bendishoná. Sanger di Hesus ta bendishoná. Nos ta bendishoná nos famianan, nos skolnan. Britney ta bendishoná, Santino ta bendishoná, Kishon ta bendishoná, Randolph ta bendishoná, Salmo Shen ta bendishoná, Jansen, Wenster, Koeiman ta bendishoná, Torres ta bendishoná, Capello ta bendishoná. Oh Santo Dios, nos ta kòrta kadena awor aki for di e famianan, for di e sangernan. E sanger di maldishon no tin poder den nos mas. Nos ta yená ku e sanger di Cristo Hesus den nos wesunan, den nos benanan. Nos ta deklará Salmo shen den nan bida. Oh, drenta e palasionan ku gradisimentu. Nos ta drenta den e den den e palacio, den e cas di Dios, e cas di oracion, cu alabansa, cu adoracion, den spiritu y berdad. Ana Marie ta bendiciona, Os Adriano ta bendiciona, famia Bernadina, Sabina ta bendiciona, nos ta bendiciona, Mimi Ayana na Corsou ta bendiciona, oh Dios, Mirna ta bendiciona, Brown ta bendiciona, A, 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 Jansen ta bendishoná, Petrochi ta bendishoná, Zulaika ta bendishoná, Hassani ta bendishoná, Isaac ta bendishoná. Aleluya. De Freitasnan ta bendishoná. Britney ta bendishoná. Kishon, Gideon, Jerdy, Ava, Saba, mi yunan ta bendishoná. Sanashon pa kada un de yunan aki. Liberashon, nos desendiente, nos generashon, nan ta bendishoná, nos ta bendishoná nan. Ningun arma forjá di enemigu, ningun arma di malbado, ningun plan di malbado lo no yega na nan bida, lo no yega na nan kasa, na nan porta, na nan finansa, na nan trabou, na nan entrada. Nos yunan ta bendishoná. Ta basta awor ku e yunan ta sin tata, ta basta awor ku e yunan ta lanta sin tata. Tata pana pone un Stòp awor den e hòmbernan pa nan kuminsá hasi kosnan serio awor, Señor. Drenta den matrimonio ku hende muhé, o Señor. Laga hende muhénan tin sabiduria, o Señor, di tene nan kurpa den desensia, apstené nan mes, tene, apstené nan mes di, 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 di relashon seksual te na matrimonio. Laga matrimonio ta bendishoná. Nan kamber, nan kamanan ta bendishoná. Kamanan bendishoná matrimonial, renchi matrimonial. Santidat ta yena e e e generashon aki. Hulanda, Kòrsou, Aruba, Boneiru, muhénan di Dios, hòmbernan di Dios pa Kristu Hesus. Oh, sí, Señor, nos ta yama bo danki, Señor. Danki pa bo pa bisa lo bo derama bo Spiritu Santu, bo Spiritu ku ta yena tur e tur e alma, e spiritu ku santidat, santifiká e hende hòmber ku hende muhénan, Señor. Derama di bo Spiritu Santu, bo Ruach, Ruach HaKodesh, Supla den nos, supla bida di santidat, supla bida di sanidat, supla bida di salbashon, di sanashon den nos. Nos lo no preokupá ku nada, paso Hesus pa bisa nos no preokupá ku e dia di mañan. Oh Dios, nos no ta preokupá, tur preokupashon ta kai, tur preokupashon bo tin ku bai. Tentashon, bo tin ku bai for di nos yunan, bai for di nos tentashon. Lo bo no sigui tenta nan, lo bo no sigui tenta niun hende hòmber, niun hende muhé, pasobra nos ta bati bo den bo kabes, nos ta bati enemigu den su kabes, nos ta trap'el e bou di nos pianan. E lo no haña niun hende mas p'e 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 kansa nan mente. Nos yunan, nos nietunan ta bendishoná. Yeta, Katalaya, Kataleya ta bendishoná. Shantely, Yeta, Cataleya, tur ta bendiciona, famia Torres ta bendiciona, mama, tata, yuna, rumannan, Kalin, tur ta bendiciona, Permerenta na candela pa Cristo, Rendolf, Mirna sabi cu bo ta bendiciona, amen, famia Senchi, Prudencio ta bendiciona, Enschede ta bendiciona, Graunau ta bendiciona, Alemania ta bendiciona, Aleluya! Kana riba enemigunan, pasobra bo tin poder di gloria, bo tin outoridat. Gloria na bo nòmber, Señor. Nos ta alsa bo. O Tata, danki pa e riunan di awa di bida. Danki pa e orashonnan ku skucha i kontestá. Danki pa bo gloria, Yahweh. Danki pa bo mantel di viktoria riba nos. Danki ku bo a bisti pastor i sora i profeta. Famia Jansen, Señor, ministerio mi ta bendishoná pa representá bo. Nos ta representá bo ku onra, nos ta onrá bo, nos ta glorifiká bo, Dios. Nos ta yama bo danki pasobra bo a liberá nos, bo a limpia nos, bo a purifiká nos, bo a restourá nos, bo a forma nos fe den barika di nos mama, bo a yama nos pa sinta huntu ku bo i reina i goberná riba prinsipado i potestatnan di skuridat, pa Saka nos for bruheria, pa liberá nos alma for di potestatnan di skuridat. Yahshua Mashiach reprendé Satanas. Yahshua Mashiach reprendé demonionan. Yahshua Mashiach reprendé bruheria. Yahshua Mashiach reprendé idolatria. Yahshua Mashiach reprendé fornikashon. Yahshua Mashiach reprendé alkohòl. Yahshua Mashiach reprendé nikotina. Yahshua Mashiach reprendé droga. Yahshua Mashiach reprendé desobedensia. Reprendé spiritu di desobedensia ku ta bai riba e yunan. Nos Santo Dios, reprendele, Señor. Batiele un bia mas, Señor. Batiele, batiele ku bo martin, bati enemigu, Señor, bati e potestatnan di skuridat, bati e gobernantenan di skuridat, ta ora pa bo bati nan, bati e altar di e demonionan, bati nan, kibra nan, zwai bo bo mantel i kibra nan, basha nan abou. Tata, nos ta alabá bo i glorifiká bo, pasobra nos tin un lenga ku ta glorifiká bo. Nos lenga di victoria, nos bandera di Jehovah Nissi. Jehovah Nissi, activa gloria den nos, activa victoria pa nos, activa famia pa nos, activa pueblo pa nos, activa nacionnan pa nos. Dios, aleluya, nos Dios ta bendiciona. Nos Dios ta Dios di e nashonnan, e nashonnan i nan gobernantenan. Tur lo dobla rudia pa Jehova Dios. Tur lo yama Dios danki, Elohim, ku nan bida no a bai pèrdí. E huisionan di enemigunan lo kai riba e enemigunan mes. Oh, pasobra klaba, Señor, e huisionan kontra e enemigunan, o e gobernantenan di skuridat. Awe nos ta bati nan, awe nos ta supla e trompèt, e trompèt, rekonsiliá ku nos, Señor. Oh, Señor, gloria na bo nòmber, ta bo, ta nos ta bo testigunan, ta nos ta bo testimonionan, Tata. Awe un bia mas, Dios ta bisa den Romanonan dieseis, Den Romanonan 16, versíkulo 20, I e Dios di pas pronto lo plecha Satanas bou di boso pia. E grasia di nos Señor Hesus sea ku boso. Sea ku boso, sea ku boso, segun revelashon di mi e misterio ku a wòrdu tení den sekreto, awe Dios ta bisa, sea liberá, Sea saná, mi boka ta yená ku e awanan di bida. Mi ta papia bida na bosnan bida. Mi ta papia bida na bo bida. Mi ta papia bida na bo yamada. Mi ta yama, mi ta papia bida riba e hóbennan, riba e muchanan, riba e inosentenan, esnan inosente den spiritu i bèrdat, esnan ku enemigu kier a atrapá, awe nos ta lòs nan alma, Los nan spiritu, pasobra Dios a bisa, Mi a duna bo poder di los i mara den shelu i riba tera. Ta p'esei awe nos ta los famianan Jansen, Wenster, Koeiman, Senchi, Prudencio, Capello, tur e famianan aki. Yuda mi resa, rumannan. Yuda mi resa. Kalin, yuda mi resa. Famia Torres ta liber. Oh, Tata, nos ta papia bida i bida di abundansia riba e famianan aki. Riba Huber, riba Desiree, riba Elton, riba Randolph, riba Emily, riba Zenaida, riba Sheritza, riba Sherwin, oh, riba e Desiree Zacharias, tur nos ta resa, tur ka bai, Señor, ku a rabia, paso nan no ta komprondé ministerio aki, Tata, nos ta bisa bo, laga tin pas den nan kas, laga tin pas den nan kas, laga tin pas aya na Tilburg, Laga tin pas ai na Duivendrecht. Laga tin pas den Amsterdam, den Vensterpolder, den Zaandam, den Alkmaar. Laga tin pas ai na Mundo Nobo, na Jaro, na Nijmegen, na Hengelo, na Enschede, na, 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 na Rotterdam, na Dordrecht. Laga tin pas, Señor, aki den Delft. Laga tin pas den union, den famia. Laga tin pas ayananan, Señor. Unda ku bo kana, Señor, bo ta bendishoná. Unda ku nos pone nos pia ta bendishoná. Pasobra, Señor, e orashon a bira riu di awa di bida. Laga yobe, Señor. Laga yobe awaseru di bida. Oh, laga yobe di bo Spiritu Santu. Laga yobe di bo, oh Santo Dios, laga bo Spiritu yena nos, Señor. Laga bo Spiritu Santu yena, unlock nos, Señor. Habri, Señor, habri portanan di bo kas. Habri bo shelunan, Tata. Oh Dios di Diosnan. Santu, santu, santu bo ta. Kaminda e kerubinnan ta alsa bo, Señor. Kaminda e serafinnan ta bisa santu, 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 di dia anochi. Oh, manera a, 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 apòstel. Oh, manera Juan a mira, Señor. Oh, Señor, nos tambe ta mira. Nos ta glorifiká bo, Señor. Danki pa bo diesdos tribunan. Danki pa bo apòstelnan. Danki pa bo pastornan. Danki pa nos pastor Elton Jansen, su bida, su ministerio. E ministerio ta di bo, Señor. Nos ta akinan komo instrumento, komo kanalnan. Komo trompètnan, komo shofarnan ku ta anunsiá Bo palabra, Señor. Bo gloria, Bo viktoria bini kaminda nos ta, kaminda nos ta biba, kaminda nos ta ministrá. O Dios, bendishoná nos yunan, nos kasnan, nan matrimonionan, nan esposa i esposonan, nan salú, Tata. Kita tur skama for di riba nos wowonan, kita tur sumpiña for di den nos wowonan, saka tur Balki di skuridat for di nos wowonan, pa nos por mira riba Bo, Señor, manera Bo ta bisa den Salmo 121, Señor. Alsa bo wowonan, alsa bo bistanan n'e serunan, i wak for di unda bo yudansa ta bini, Kalin. Kenneth, bo Kalin, Desiree, oh, bo yudansa bini, Hubert, bo yudansa bini. Alsa bo bistanan n'e serunan, e serunan a kita kai, e serunan lo bo no mira nan mas, e enemigunan ku bo tabata mira te ku ayera djaluna 23 di yüni a lo bo no mira nan mas, e enemigunan ka bini den un temporada nan a hui bai kore ku nan, tur e sobranan bo tin ku kaba ku nan, halsa bo bos i papia, Halsa bo mannan i papia na Dios. Dios ta einanan kaminda bo ta. E ta den bo boka, e ta den bo karganta, e ta den bo pulmon, e ta den bo kurason, e ta den bo spiritu, den bo alma, den bo kurpa, den bo mente, den bo wowo, den bo oido, den bo nanishi, e ta biba den bo rosea. Papia na dje, papia na e naturalesa. E palunan di fruta ta bendishoná, e palunan di berdura ta bendishoná. Mi alma ta alabá bo, Jehová, pasobra mi sa ken bo ta, pasobra bo a kita, bo a kòrta tur kadena di morto, bo a kòrta tur plan di enemigu, bo a kòrta, kibra i destruí tur altar di demoño. E demoñonan a wòrdu reprendé, nan ta kai i wòrdu destruí. Magali, bo ta bendishoná. Miguel, famia di Miguel, Liola, Sheina, Bo pareha ta bendiciona. Sanacion a drenta den bo, Magali. Uncion di Dios a drenta den bo. Reina Petrochi bendiciona ta Den Helder, Schagen, Brabant. E tur bo yunan ta bendiciona. Bo nietunan, bo cacho Brandley ta bendiciona. Tur ta bendiciona. Bo finansa, bo ofrenda, sacrificio ta bendiciona. Tende rumannan, ta Dios ta keda papia asina aki den bo bida. Hey, yama Dios danki. Yama Dios danki ke ta papia den bo bida, ke ta yama bendishon, ke ta papia promesa, ke ta papia amor den bo bida, ke ta papia pas, ke ta papia dominio propio. Laga tin pas den bo kas, laga tin amor den bo kas, laga tin amor den famia, den matrimonio, den parehanan. Haleluya! Laga tin sanidat, laga tin amor den e skolnan, den e lidernan. Haleluya! Dios ta bon i su misericordia Ta mas ku bon, aleluya. Amen. Glorifiká Dios henter dia. An, el a bisa den Romanonan 16, 20, Awor te ora p'e plecha e kabes de enemigu, trap'é. Lo e no no ye, trapa tur problema. Pone problemanan boi bo pia. Stoi keda papia problema ku bo boka. Stoi papia malesa ku bo boka. Stoi papia redu ku bo boka. Stop papia huisio ku bo boka. Kuminsá deklará sanashon, Mi ta saná, mi ta liberá, mi ta salbá, mi ta bendishoná, mi ta yu di Dios skohí, un pueblo skohí, un pueblo yamá. Mi ta bendishoná, mi yunan ta saná, mi nietunan ta saná, mi pareha, mi matrimonio, mi finansa, mi trabou, entrada, salida, salú, bisiña, koleganan ta bendishoná, bestianan ta bendishoná. Kuminsá papia bendishon e airenan, e airenan ta bendishoná. Bo ta kita tur kontaminashon. Kaminda tin guera, Señor, Bo ta pone pas. I si tin guera, Señor, e profesianan tin ku wòrdu kumplí, rumannan. E profesianan, ai, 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 Dios ta bisa e profesianan tin ku wòrdu kumplí. No mira riba nada, Ruthmila, bo kas ta bendishoná. Abo i bo kasá ta bendishoná. Famia Medani La Cruz ta bendishoná. Mecca ta bendishoná, moslimnan ta bendishoná, tur ta bini riba rudia i deklará ku Cristo Hesus ta e úniko Mesias, úniko Redentor, úniko Salbador, pasobra ta un Dios tin, un Libertador, un Abogado, un Spiritu Santu, un fe, un Dios, e Dios riba. tur Dios ta Elohim Sebaot, Elohim Echad, Elohim Eloheinu, Shema Israel nan lo bisa, pero na e Dios di Israel, paso tur lo mira ku ta e Dios berdadero ta esun e Dios di Israel ku nunka drumi, nunka kabishá. E ta e Dios riba tur diosnan, tur e otro diosnan ta ídolonan, ídolonan di piedra wòrdu reprendé, ídolonan di awa wòrdu reprendé, hinduismo wòrdu reprendé, Buda wòrdu reprendé, Mohamed wòrdu reprendé, Testigu di Jehovanan, testigunan gañadónan ta reprendé e nòmber di Jehova. Dios ta pa tur e yunan di Dios. Nos lo usa Yud, Ha, Yud, Hei, Vav, Hei. Jehova, Yahweh, tabata Dios, tabata Rei, Elohim Sabaot, Elohim Sebaot, abo ta e Dios di e Señor di ehérsitonan. Señor, deklará sanidat, deklará huisio, Señor, tabata e don di profesia. Ba duna bo profetanan, Señor, ba komuniká ku bo profetanan e palabra di bèrdat. Ta p'esei nos ta papia bèrdat, nos alma tin sed di bo, nos spiritu ta deklará. Bo ta mira aki riba un ayuno, nos ta fe ayera, nos a kome, nos ta keda pa mi boka ta yená ku awa di bida. Mi ta papiando bida. Dios ta usando mi pa papia komo e baston den mi man pa papia bida den bosnan bida, papia bendishon den mi bida, den e famia, den e finansa. Nos Nos hubentut lo wòrdu renobá manera águila. Haleluya! Famianan lo bini den union. Famianan lo no keda separá mas. Separashon no ta bini di Dios. Nos ta hala den komunion di Spiritu Santu. Nos ta hala nos yunan, hala nos famianan, hala nan. Tata, bo konosé nos palabranan. Tata, promé ku nos papia, ya bo sa kiko nos ta bai papia. Tata, tene nos mente den kontrol di Sabiduria, sabiduria pa nos ta den union. Nos kurason ta kere, nos boka ta papia loke nos kurason ta kere. Ta p'esei nos kurason ta pegá ku e boka di Dios. Nos ta papia matrimonio, nos ta papia bendishon, nos ta papia Salmo shen, Salmo 23, Salmo 91. Oh Dios, mil ta kai na nos banda, 10,000 di otro banda. Ami i mi kas, ami i mi famia, ami i mi yunan, ñetunan, nan matrimonio, nan kasnan, nan trabounan lo ta bendishoná, pasobra nos ta sirbi e Dios di bendishon. Adriano, abo i bo famia ta bandishoná. Lo bo ta e salmista di Dios den e tempu akí. Lo bo ta e adorador den e tempu akí. Bo nòmber ta Adriano Bernadina, nan lo konosé bo komo e salmista, komo e adorador di Jehova Dios, ku lo bo alabá Dios ku tur bo alma, ku tur bo boka, ku tur bo bos, ku tur bo lenga, ku tur bo forsa, ku tur bo mente, ku tur bo pensamentunan. Lo bo reaktivá e amor di Kristu Hesus, lo bo restourá e amor di Kristu Hesus den bo famia. Oh Santo Dios, Dios a papia un profesia den bo bida. A am tumele. Famianan ta bendishoná. Haleluya. Sí, haleluya. Danki famia Torres. Torre fuerte. E pa nomber di Yeshua ta Torre fuerte. Torre fuerte den famia Torres. Miguel, Prudencio, Valentina, aleluya. Torre, nos ta ricibi bo gloria, Señor. Oh, unda Ana Marita, Adriano, ban pa ba. Ana Marita ricibi sanacion completo. Oh, tur amlaag bloeddruk ta bira trankil. Tur sanger ta bira trankil. E ijzer, e heru ke mester den su sanger, e ta yena sen e e e e e heru spiritual den e sanger den di di Ana Marie, den su wesunan. Tur lokual ke enemigo a proponé, tur ene kual ke enemigo a aktivá, awe nos ta desaktivá su plannan, awe nos a basha su serunan abou, awe nos a basha e trampanan, e malesanan, e enfermedatnan. Ban, rumannan, ku poder i gloria, laga bo palabra ta un martin kontra e enemigu su kabes. Bati su kabes, Yahshua Mashiach reprendé bo, Mi no ta mal, mi no ta enfermo, mi no ta, mi no ta malu. Mi no tin un huisio, mi ta bati bo pasobra bou di mi pia bo ta. Ami ta e kabes i abo ta e rabu, Satanas, ai bou di mi pia. Yahshua Mashiach reprende bo. Yeshua Mashiach ta reprende bo, Satanas, pasobra el a duna nos outoridat den shelu, riba tera, bou di tera. El a bisa nos lo hasi mas ku el a hasi. Nos lo ta mas ku vensedor i nos ta kere ku nos ta. Lokual ku Dios bisa, esei nos ta. Nos ta Dios su yunan. Nos ta yu di Immanuel, Dios poderoso, Dios fuerte, balente, Dios no di palu, Dios no di mortonan, Dios di bibunan. Nos ta biba pa alab'é, pa ador'é. Ta p'esei nos ta fuerte, nos tin kabesnan di toro, kabesnan di karanan di leon. Nos tin forsa di águla, águila, Pianan di bina di búfalo. Nos ta lanta orashonnan, nos ta lanta huisio kontra e enemigunan, e angelnan ka kita nan, kita e amor di Dios ka molestiá nos Dios, ku no a obedesé nos Dios. Nos ta obedesé-L te na morto. Nos ta obedesé bo, Señor, pasobra nos sa ken bo ta. Nos sa ku abo ta nos Dios. Nos ta bo yunan, yunan di bo yunan, Señor. Nos ta stima bo ku henter nos alma, henter nos forsa, henter nos kurason, henter nos bida, henter nos orashon, henter nos bida. Nos ta biba pa bo. E hustunan ta biba pa fe, e fe ku yama emuná, e eskudo di fe ku bo ta den nos, Señor. Nos eskudo ku a paga tur flecha sendí di enemigu. Tur flecha ku e enemigu a sende ta kai den nan mes kampamentu. Nos ta manda e flechanan ki kai bèk den e for di unda bosnan a sali, bai tera seku, bai, bai den e tera ku bosnan a sali. Tur flecha di enemigu, nos ta manda nan bèk to the sender, bèk, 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 shete bia mas, mas pisá, mas duru. Tur lokual ku enemigu a pone trampa, tur bruheria ta kai den enemigu su kampamentu. Enemigu no tin poder. Nos a desmaskará tur espiritu malunan di redu, di bruheria, pastornan falsu, apòstelnan falsu, Profetanan falsu ta wòrdu desmaskará awe. Tur ku ta resa den donnan di di lenga, rebabá sheke ku nan sa kiko nan ta papia, nan sa kiko nan ta papia. Señor, ehekutá huisio kontra nan lenga. Basha e palabranan ei abou, Señor. Abo ta e Dios riba tur dios, ta e Spiritu Santu, e Ruach HaKodesh, e Spiritu ku a lanta Hesu. Cristo for di morto, e spiritu di poder di redenshon, di liberashon, di resurekshon, e spiritu ei ta biba den nos, e spiritu di gloria, e spiritu di viktoria, e spiritu ei nos ta konsolador den nos, nos maestro, esun ku a purifiká nos hasi nos mas blanku ku sneu, esun ku a limpia nos hasi nos mas blanku ku sneu, esun ku a bisti nos ku amor, esun ku a revivá nos, Esun ka restaurá nos, esun ka apartá nos, esun ka konsolá nos pa nos Dios, esun ku ta maestro riba tur e maestronan, esun ka supla den e profetanan, e disípulonan, a supla bida di palabranan di profesia, promesanan, es es. Escudo di Dios, e Spiritu Santu di Dios ta ku nos. I si Dios ta ku nos, ken por ta kontra nos? Hesus aba redimí nos, aba liberá nos, aba santifiká nos, aba sana nos. Ken por ta kontra nos si Yeshua HaMashiach ta ku nos? Mama, tata, yu, Ken e ta, hòmber, muhé? Ey, tende, bo no tin niun poder. E poder ta di Jehova, Dios su shofar, e shofar ku ta supla na mi fabor, ku ta basha tur muraya di Jeriko, tur muraya di e prizonnan di skuridat. Awe ta kai i rementá, nan ta bira shinishi, shinishi. Liberashon a yega den nos boka, liberashon a yega den nos lenga, Liberashon i sanashon a yega den nos kurason, den nos spiritu, alma i kurpa. Nos ta mira skerpi skerpi. Nos ta mira djaleu, djaserka, patras, na banda, lenks, ariba, tur kaminda nos ta mira. E wowonan di Dios ta den nos wowonan. Nos lampi ta skerpi. Nos mecha ta skerpi. E kandela den nos. nos ta skerpi skerpi, e ta fuerte, e ta kandela, e ta kima tur loke ku no ta di Dios, e ta kima tur sumpiña, e ta kima tur malesa, e ta kima tur pleitu, e ta kima tur pobresa, tur redashi, tur desunion, e ta kima nan. Oh Santo, kima nan, sí Señor, basha nan abou, basha altarnan di mortonan abou, basha altarnan di bruhanan abou, demonionan ta kai, angelnan ta kai, Babilonia ta kai, Jezebel ta kai, idolatria ta kai, fornikashon ta kai, desunion ta kai, desesperashon ta kai, malesa, enfermedat, bo no tin poder riba e yunan di Dios, diabetes ta kai, kanser ta kai, preshon haltu ta kai, desunion ta kai, enemistat entre abo ku Dios ta kai. Ey, aleluya, gloria na bo nòmber, Señor. Nos ta alsa bo, Señor. Sigui supla bida, sigui supla union, sigui supla amor, sigui supla pas. Kita tur skama for di enemigu su de ke el a pone den e wowonan. E wowonan lo mira bunita, e wowonan lo mira manera Dios ta mira, pas, trankilidat, goso, frutanan di bo Spiritu Santu. Nos lo mira fe. E bistanan nos mester ku nos ta mira otro komo amor di Dios, komo perlanan di Dios su wowonan, pretunan di Dios su wowo, komunion ku e Spiritu Santu. Manera Dios ta mira, asina nos lo mira. Nos lo sera nos wowonan pa nos mira den spiritu i bèrdat e amor di e Dios di amor, e Dios di pas, e Dios di pordon. Bon tin kulpa mas, no kulpa bo me, no a permití niun hende kulpa bo. Bo ta liber, kaminda e Spiritu Santu ta, einan tin libertat. Einan nan ta liber, liber, liber. Hasi bo mes liber di tur huisio. Hasi bo mes liber di tur kondenashon. Aleluya. Oh Dios, mi ta alabá bo i glorifiká bo. Aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Oh Santu, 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 Santu bo ta. Oh Santu, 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 Santu bo ta. Oh, Reina Pedroche, mi ta komprendé ki bo ta skibi. Famia Hasham, Maria, Martina, Haleluya, Magali, bo tei, si sister, bo tei, si Randolph, bo tei. Danki bo Dios ku bo ta ku nos eskudo. Amen. Amen. Ku ara skibi bon pa mi por lesa bon, pasobra no skibi ku robes, rumannan. Wak bo tek fotonan, wak bo um, bo scher, um, bo um, toetsenbord. Pe e ta bon pa nos skibi kos bon pa rumannan resa kos bon, pa profeta resa kos bon, pastor resa kos bon. Laga nos ta den òrdu i komunion ku Spiritu Santu. No skibi pa loko, wak promé ku bo shu shere ku e ta bon skibí, pasobra e tek foutonan ta konta pa fout. Aleluya! Awe nos ta Kita veeg tur palabra robes fe den nos bida. Tur loke enemigo a papia den nos bida un tempu, sea ta tata, ta mama, a kondená, papia maldishon, a papia plegashi, a kiko ku nan a papia, Yahshua Mashiach reprendé tur e palabranan. Yahshua Mashiach basha tur e palabranan kontra, kontrali di nos orashon, kontrali di nos bida, kontrali di loke, tur lokual ku ta kontrali di e palabranan de orashon de profeta aki ta kai abou. Mi ta bisa bo, aleluya, kaminda mi ta sinta huntu ku Yeshua Mashiach den e reino selestial, aleluya, den e korte supremo huntu ku e Hues di tur e huesnan, e hues den mundu aki, diktando sentensia kontra enemigu. E Dios ku ta huntu ku bo e yama Imanuel. Dios ku mi, ken por ta kontra mi? Unda bo a bai? Bo a buska su spiritu, bo a buska su komunion, bo a buska su palabra, su salmonan. El a disidí di bin serka bo. Aleluya! Ningun arma forjá kontra nos hamas por prosperá. Kada lenga ku lanta kontra nos, kontra mi, kontra mi kasá, kontra mi pastor, kontra nos ministerio, nos finansa, nos aktividat, nos evenement di 28 i tur lo kai pasobra Dios ta ku nos. Imanuel, Imanuel lo ta ku kada unu di nos. Ah, Dios, yama riba su nòmber, Emmanuel. Yama Emmanuel, bis'é bin para huntu ku bo einanan, bin resa huntu ku bo, dobla bo rudia, entregá tur kos. Pasobra Hesus mes a bisa, Trese bo kansansio, trese bo pleitu, trese bo malesa, trese bo enfermedat, trese nan. Trese nan pa Hesus. Hiba nan serka Hesus. E lo duna bo un yugo nobo, un yugo fásil, Mateo 11, 28. Mateo 11, 28 ta papia na bo fabor. Trese bo karganan. Trese malesanan. Hesus ta bisa, Trese nan pa mi. Bai hiba nan serka Hesus, e yunan ei. Ami ta hiba tur kos na Kristu Hesus. Ta p'esei nos ta biba riba un pas. Asta ni hamber n'ta kansa nos, ni set n'ta kansa nos, nada n'ta kansa nos. Ora Dios ke pa nos kome, nos ta kome. Ora Dios ke pa nos bebe, nos ta bebe. Nos a pone nos mes den man di Dios, nos ta someté. Laga nos someté na nos Dios. Laga nos someté na e Kreador di shelu, di tera i di laman i henter e mundu, henter e universo. El a traha nos pa nos por biba rustig chel kuné. Ah, venezolano ta deluvio. Deluvio ta famia di mi tionan. Dios bendishoná famia Deluvio. Famia di bo tionan Reina Petrochi ta bendishoná. Famia Petrochi de Freitas ta bendishoná. Aleluya. E famianan ei tur ta bendishoná. Dia pa dia famianan ki ta krese no. Mi ta bisa bo. Deluvio ta bendishoná, Capello ta bendishoná, Aruba, Hulanda, Kòrsou ta bendishoná, Hulanda, Merka, ku ora bendishoná Den Haag awe, pasobra Den Haag tin e toppersnan di NAVO. Nos ta deklará sanashon, liberashon den nan pasobra nan tin Nan tambe tin trabounan duru den nan man. Nan kòrda nan tambe tin nan yunan, nan famianan, nan tambe tin nan kasnan, nan tambe tin nan bidanan. Ora bo komprondé Romano 13, bo tin ku respetá, nos tin ku respetá e lidernan den mundunan, den mundu aki. Nos de kontinent, nos tin ku respetá nan. Na Kòrsou mi konosé hopi hende ta papia masha malu de polítikonan. Masha masha malu, no ta bon. Wak e kos bon ku bo ta papia ku bo boka. Wak e den Romanonan an òf Google puntra Dios kon bo tin ku resa p'e lidernan den mundu. No maldishoná nan, pasobra nan ta mester tin un hende ku ta yamá pa ta presidente, mester tin un hende ku ta yamá pa ta polítiko, pasobra si ku polítiko me e mundu ta riba bo, ondersteboven. Ah, nan ta respetá tur kos ta bira ilegal, ah, ladron, fornikashon, pornografia, droga, tantu kos. Ata hende ta dal abou na airport muri, tantu kos. Hopi kos me ku bo no ta kere. Ah, pasobra e rais di tur maldat ta plaka. Ora bo tin gana di asina tantu plaka, bo tin ku wak e rais ei bon den bo. Ah, wak e rais di plaka ke no ta den bo, pasobra e por hinka bo den hopi problema. Ami a hinka mi den tur problema, awor aki no tin tempu pa e problemanan ei. Ah, rais di tur malu ta pará den Beibel, den Timoteo segun e ta pará. Rais di tur kos malu ta amor pa plaka. Si bo stima plaka, bo ta stima e dios ku yama Mamon. Anto bo no ta stima, so bo tin ku odia un stima otro. Nos tin mester di sèn sí, pero nos no ta bai pasa droga, huli bolita, hòrta nos próhimo, an hasi a terorisá ku e outo di hende. Tantu outonan ta destruí. An. No por to, Dios ta bisa den su mandamentunan, no horta, no kalumniá. Awor kiko e hendenan, kiko e pueblonan ta hasi? Nos mester kuminsá ban ban serio sí no. Ban bira bei, pasobra ku ora rumannan ta orashon, orashon ta Dios. Dios ta tende tur loke nos ta papia. Dios ta mira tur loke nos ta skibi. Dios ta wowonan ta riba nos awor aki. E ta tende, e ta inkliná su oido. Ta baha su orea asina ke abou pa e tende kiko nos ta papia, kiko nos ta tende, kiko nos kombersashonnan ta henter dia. Ba tende orashon henter siman, bo ta ka manera no e bor bati, ba bel un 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 bisiña kuminsá hasi redu. Ba kuminsá app redu. Ba kuminsá app pleitu. Ba kuminsá app WhatsApp kona malu riba Facebook ku YouTube. No por. Anto ora ta por nada bo ta pone mi ami ku mi kasá kansa nos rosea. No ta por nada. Abo ta bai pèrdí ku bo problema paso tin otro sí ku ta biba dor di e orashon. Tin otro sí ku tin gana di orashon. Tin otro sí ku tin mester di orashon. Tin otro sí ku tin gana. Anto Dios ta bisa e un talento ku el a duna bo e ta kit'é. Pasobra bo no ta us'el e bon. Bo tin ku usa e un talento, e dos, e tres, e kuater, e sinku. Kuantu talento ku Dios a duna bo pa Dios. Pasobra si bo no us'el e bon, e ta kit'é. Ta p'esei nos ta talentoso, ami ku Pastor Elton, nos ta keda papia henter dia, pasobra nos a nos haña e nos haña e gana ei kaba tempunan ei nos ta papia papia benta hendenan te abou pa kita kiko ta afenan, pero awor aki nos ta papia pa kita tur kos be Dios. Nos ta papa Dios, no, nos bisa Dios bo a bisa den Salmo 23. Ai no, Dios ta bo mes a bisa den Salmo 121 to. Ai no, papa. Ai no, sus ke ken sta bo ta esun ku ta bisa nos Tata ku ta na shelu, bo nomber sea santifiká to. Bendishoná nos, santifiká nos. Ai Tata, bin resa ku Spiritu Santu, mi bon sister, mi bon brother, mi maestro, Spiritu Santu. Ei, ora mi, ei, mi ta kana riba problema, mi ta yen problema, pero mi ta kana riba nan yo. Mi ta kana trapa nan ku lágrima, ku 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 malesa, ku enfermedad. Tur mi ta kana trapa nan 24 shete. Mi ta sin limite. Mi ta wòri ku nada mas. Pasobra mi entra mundu, mi entra shelu, mi entra tera. Di baina mi por kushiná un kuminda, di baina mi por hasi algu. Pasobra ta ku e forsa di Señor ta mi fortalesa. Anto mi ta hasi tur kos den e goso di Señor. Mi ta buska forsa, saka forsa. Pasobra Señor ta bisa, Señor, abo ta mi wardador, mi n'tin falta di nada. Ke men si mi falta di algu, Dios, ainda bo no a duna mi e. Ke men mi n'ta bai pasa droga, mi n'ta bai horta, mi n'ta bai gaña, mi n'ta bai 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 hasi nada. Mi ta riba bo, Señor, riba bo mi ta, Dios Tata Todopoderoso, ta bo tin ku duna mi e auto, ta bo tin ku duna mi e kas, ta bo tin ku duna mi e papi lòf, e mami lòf, e matrimonio, e renchi, e altar, ta bo ta prepará nan pa mi, Jehová Dios. Pasobra ku mi bai bo dilanti, tur kos ta bai mi malu. Ami ta kòrda ku fe tempu mi ta kana den mundu aki, nada bai mi bon. Ta awor tur kos ta bai mi bon pa bon pa bon, pasobra mi ta bai di Gloria pa gloria. Un ta cuenti kico hende ta pensa o papia ta cuenti gloria pa gloria, victoria pa victoria nos ta bay. Nos un ta wak divorcio, nos un ta wak pleitu, nos un ta wak redu, nos un ta wak desunion, nos ta wak gloria pa gloria, gloria pa gloria, Jehova Dios, gloria pa gloria, Jehova Shammah, Gloria pa gloria, shelunan abrí, Adriano, bo tei, guarda. Dios bendishoná bosnan kada un, mi tin goso den bosnan. Guarda, nos ta resa pa bosnan, resa pa nos i no hasi nada malu. Paso nos tin Spiritu Santu, e ta komuniká na mi, Hubert, Reina, Kalin, Kentei, Adriano, A habla oreanan duru pa bo tende. Tur lokual ku bo hasi malu, Spiritu Santu ta bisa nos. Tur loke bo hasi bon, Spiritu Santu ta bisa nos. Anto ora nos ta wak kon nos ta sigui resa, pasobra den nos kamber sekreto e ta kosnan sekreto ku bo no ta haña sa. Pero ku e sekreto, Dios ta bisa kosnan sekreto ta entre abo kuné. Ha? Kosnan sekreto ku bo tin den bo kurason o den bo mente, kurason ta meskos ke mente. Ha? Kosnan ku bo tin den bo mente, ku bo ta anhelá muhé di otro hende, hòmber di otro hende ta piká nan ta. Pasobra Hesus ta bisa, Si bo anhelá e muhé òf e hòmber ei ku no ta di bo, bo hasi piká promé ku bo hasié. Hopi fafelo, promé ku basié, ya bo ta kondená, no kondená bo mes. Libra bo mes, Spiritu Santu ta papia, an! Kruel, Spiritu Santu, ora bo konosé el, bo ta keda gewoon, bon, ta ken a bisa e profeta aki anto? Ta ken a bisa e pastor aki? Spiritu Santu, e Spiritu Santu ta hasidó i redu, no, e ta hasidó di bèrdat. En ta pone nos perde nos tempu, en ta pone nos gasta nos rosea, e ta bai ku nos di gloria pa gloria, di viktoria pa viktoria, pasobra nos tin ku kana trapa e enemigu su plannan, trapa nan, basha nan abou, basha e enemigu su su trampanan abou. Sí, Adriano, ku ora bisa Giovanni bini, famia ku e minan, Valentina. Valentin, sí. Dushi ora rumannan bini huntu. Salmo 133. Ki dushi ta ora rumannan bini huntu, bin alabá nos Tata, bin alabá nos Dios, bin stima otro ku rèspèt. Ora nos ta respetá otro, nos ta respetá esposa di otro, esposo di otro, matrimonionan, bida di otro, yunan di otro. Laga nos mira ki bo tin aden. Djasabra awor e santunan ta bini huntu. Amen. E sirbidónan di Jehova Dios ta bini huntu pa representá nan stat, bo stat, bo famia, bo matrimonio, tur lokual ku ta di bo, representá nan dilanti di Jehova Dios komo sirbidónan. Komo apòstelnan, pastornan, evangelistanan, siñadónan di e Reino di Dios. Amèn. Ora ami ta para einan, ma mi wak kon stabil bosnan ta den ki no spanta, bin gewoon, bin manera bo ta. Bin manera bo ta djasabra, pasobra kosnan grandi ta warda bo. Kosnan ku alma no a spera, pero kosnan ku alma sa, kosnan ku e wowonan a mira, kosnan ku oido a mira kaba den alma, den spiritu i bèrdat, pero awor nos ta bai mir'el den naturalesa, kosnan sobrenatural, kosnan ku Dios a prepará pa nos fe na prinsipio, manera Hesus ta bisa, El a bendishoná nos ku tur e bendishonnan spiritual. Amen. Mi ta bai dal un tiki awa, boso a laga mi ku set di awa, e awa aki. No e awa di bida, paso e awa di bida ta riu e tanta seka. No laga bo riu di, di bida seka. No laga e awanan di bida seka. Ora train e salmonan kalin, train, train e dianan ke awe ta Adriano, un para bai drumi, papi, train e, train e salmonan pa nos kanta nan. Train e revelashonnan, train, train e palabranan, train e bukinan, pasobra tin kosnan grandi ku nos tur ta bai hasi pa otro. Amen. Na mi um, deklará e bendishon saserdotal riba kada uno su bida. Pa nos por sera tabata un dia mas ku bendishoná. Awor nos ta sigui hasi nos trabounan. Bendishoná Hulanda, pasobra e NAVO toppersnan t'ei. Kumesa tin hopi kos rumannan. Nos ta tene Hulanda den bendishon Den Haag. Mi mes tin un yu, nos tin un yu ku ta traha na gemeente Den Haag, nan mester traha na kas, nan por a bai traha, e otro a bai buitenland Spaña pasobra nan ta haña nan ku hopi trabounan, anto nan a bisa no, nan ta nan ta hasi otro. Amen, laga nos kuida tur ku ta biba aya den Den Haag, e protekshon ta riba Den Haag, ho santu, e protekshon di e NAVO toppersnan, tata. Tambe tur e presidentenan representando nan paisnan pa nan por drenta den un komunion ku bo Spiritu Santu. Protehá e habitantenan di kada stat, tur esnan ku tin un guera ta pasando den. Tata, nos ta komprondé sierto di e kosnan ku ta bo profesianan ta papiando i kumpliendo, pasobra nos Mesias tin ku bini. I el a bisa nos den Mateo 24, Sabi ku ora bo mira e gueranan aki ta kuminsamentu di e huisionan, ta kuminsamentu di e parto. Kuminsamentu di e dolornan di parto, pasobra e parto ta nifiká e Yu tin ku bini, e Mesias tin ku bini. Ta p'esei nos ta bendishoná, protehá nos famianan tur riba e mundu aki, Tata, pa nan kada unu por komprondé Bo leinan, bo revelashon, bo profesianan ka wòrdu papiá. Nos komo bo sirbidónan, profetanan, ta baha nos kabes i tende bo bos pa nos por hasi lokualnan ku abo ke, Señor. E mundu ta den bo man, e universo ta den bo man. Nos no tin kontròl riba e naturalesa, abo so, Señor. Nos ta pidi bo bendishoná nos, duna nos pan di kada dia, duna nos di bebe, duna nos e pañanan, duna nos e bo bondat, duna nos bo misericordia, bo sanashon i bo liberashon, paso esei ta bo grasia. Bo grasia pa nos, Tata. Aki den e mundu aki, Ku nos tin ku mira tur esakinan i soportá, pero nos sa ku ta pa e benida di nos Mesia e New Jerusalem tin ku bini. Nos un ta skapa. Amen. Tin kosnan ku nos no ta skapa. Amen. Ku Señor bendishoná bo ku i warda bo. Ku Señor hasi su kara resplandesé riba bo. Ku Señor tene misericordia di bo. Ku Señor halsa su cara riba bo i duna bo pas. Duna bo su shalom, duna bo su prosperidad, su trankilidad. Famia di ministerio mi ta bendiciona curpa nan bendicionnan di ministerio mi ta bendiciona mi ta bendiciona cada uno cu a comparti i keda hunto cu nos for di meinta. An, For di meinta trempan nos a lanta pa komuniká ku otro, esnan ku a bai trabou nos ta bendishoná nan, esnan ku a bai di fakansi nos ta bendishoná nan, esnan ku no por a bini tambe awe meinta riba e portada nos ta bendishoná nan. Nos ta bendishoná nos ruman hòmbernan, ruman muhénan, Kada un su kas i famia, kada un ku su anhelo na kada matrimonio, mi matrimonio ta bendishoná a nos yunan, nos nietunan, nos trabounan, trabounan di nos mannan, fruta di nos lepnan ta bendishoná. Kada palabra ku Dios a manda den kada un su direkshon, kada unu di nos ka bendishoná otro i papia sanashon, liberashon pa otro. Laga nos tur keda den komunion den ministerio. Mi ta bendishoná pa e unshon ku nos ta karga, Pastor Elton i Soraida Jansen, e pa e unshon ku nos tin ta unshon di fuente di bèrdat. Laga nos papia bèrdat ku otro, disipliná otro, disipulá otro, evangelisá otro den amor ku bèrdat ta ta pará skibí. Den e Bijbel, den bo kurason, den mi mente. Ora kompartí e ministerio mi ta bendishoná su programa, pasobra e programa ta pa un i tur. Si bo pastor òf bo profeta òf bo amiga, bo amigunan a bisa nan no ta gusta pastor Elton ku profeta Soraida, bon wòri ku nan. E ora ei nos ta bendishoná. Wòri ku bo ta evangelisá e ministerio. Wòri ku bo tin ku hasi algu den e Reino di Dios, paso e un talento ku el a duna bo, si bo no us'el, e ta kit'el e fe bo. Anto ora bo ta keda man bashí, i ami por duna bo lokualnan ku mi tin. Mi tin ku duna bo lokualnan ku Dios a duna mi, paso e lokualnan ku el a duna mi ta pa mi. E lokualnan ku el a duna nos pa otro ta pa otro. Amen. Un dia bendishoná. Te mañan ku Dios su poder ku Pastor Elton Jansen n'e mes ora, n'e mes momento. Kompartí e pan di kada dia, e awa di bida eterna. Felis dia. Te mañan ku Dios su poder. Ora nos ta riba Facebook ta Facebook, hopi ta riba Facebook, pero nos ta riba YouTube, YouTube tambe. Ora kuminsá train bai riba YouTube, paso fin di otro um, fin di aña, otro aña nos ta bai riba YouTube, pasobra um, e YouTube ta un nesesidat tambe. Amen. Anto por nada ruman sigui. Por nada. Serka nos tur kos ta por nada, serka Dios min ta kere tur kos ta por nada. Wak esei bon. Serka Dios no tur kos ta por nada. Bo tin ku paga un preis. Amèn. Dios bendishoná bosnan. Kada unu su ofrenda, su sakrifisio, su ora, su bida ta bendishoná. Amèn.